tonu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. E faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei itula afiafi, ua maua foi lenei avanoa tatou te Free tax. Feiloai ai, ioe, i le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Atua. Ia, maua foi ia lenei aso fou, o le aso fia lenei, aso 17. 17 o le masina o Aperila, masina lona 4 o le tausaga. Ia, e tele lava mea lelei o lo o tupu i lenei aso. Foliga mai o toatele nisi e faamanatuina lenei aso e fai ma o latou aso soifua. O le aso feagai ma le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia, e faamanatuina ai e tausaga e tele na faaipoipo ai ma osi feagaiga ai ma le Malo tele o Amerika, ia pei o lenei e faamanatuina i le aso, ia, e taua o le latou osiga feagaiga, ia, ma lenei Malo tele. E pei ona nonofo ai i lalo o aiaiga, ia, ma le faatonutonu folau foi a le Malo tele o Amerika, ia, i le vaega ma taua ai le motu o lo tatou atunuu o Samoa e fai ma territory o le atunuu tele lenei. E pei la o le aso o lo o le aso 17, ia pei o lena o lo o ou te le iloa po o le aso muamua lenei po o le aso mulimuli lenei, ia aua o le aso Toonai lea na tatou matamata uma ai i tuugavaa, ia o le celebration, ia po o le faamanatuina o le Sisigafua i le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia pei ona maimoaina e le lalolagi o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Aso 17, ia ona ou avatu foi le mea e ala ai ona faatumutumu ia te au ia lenei aso o le aso 7, aso 17 o le masina lona 4 o le tausaga. Ia ou te manatu o lea foi ua taitai mai lou soifua ma lou ola ma i tatou uma, ia e lo tatou Atua agalelei, aua ana leai le taitaiga a lo tatou Matai i ina ma i inei, ia e tatou te le maua avanoa lelei. O le mea lea, ia e i ai lava le agaga faafetai i le Atua, ia aua e tofu lava le tagata ma lana e saili i aso taitasi o le vaiaso, ia peitai, o lea lava ua taitai mai lou soifua ma sou ola, mafua ai ona o tatou aulia ma le manuia o le aso 17 o le masina o Aperila, ia ma tatou agai atu ai loa i le masina lona 5, lona 6, tatou tuvae i le afa po o le ogatotonu o lenei tausaga. Se mea ina a vave, ia ma le taimi e pei o le lele o le puao, ia le mou atu foi o lenei tausaga, ae le iloga ia ona tatou galo atu mea na tatou faamanatuina le Kerisimasi ma le tausaga fou, pei lava o ananafi. Pei lava o ananafi ia le Kerisimasi ma le tausaga fou na se i mavae atu nei, a o lea ua tatou agai i le masina lona fa, tea ma le afa o le masina lona fa, ona tatou agai foi lea i le faaiuina, ia ma tatou agai atu i le masina lona lima, lona ono. Tele mea e tulai mai i lenei masina e tapena ai mo mea o ekalesia, e tapena ai le Malo Tutoatasi i le faamanatuina o lona 60 tausaga, ia faamanatu faatasi atu ai ma le 61 tausaga. Le aso o lo o faamanatuina ai le fia tausaga talu ona faamanatuina, silia ma le 100 tausaga o le Sisigafua a le Malo o Amerika Samoa, ia po o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, lea o lo o patipatia i le aso, pei uma o le aso, le aso mulimuli. Ia, fai lea ma tala ou te faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga, i lau maimoaga, ia ma lau silasila mai, ia ma matou matamata atu i le tatou alaleo faasalalau o le siufofoga o le taeao fou, ia i lea vaega o le tautua ma lana auaunaga, ia aua lava lau faafofogaaga i aso taitasi o le vaiaso. Ananafi, e pei lava ona o lenei lava tautua e amata lava i lana faigalotu i le Aso Sa. Ioe, fai si umi o matou tapenaina le matou faigalotu i le Aso Sa, pei o le faamoemoe lava ia e tapena ai ma tapuaia ai lana tautua ia te oe Samoa i aso taitasi o le vaiaso. O lona uiga e amata lava i le faigalotu i le Aso Sa. A maea le faigalotu tele a le matou Ekalesia i totonu o le malumalu paia o le Atua i lana auauna totofi po o lana auauna taitaia ma filifilia e le matou Ekalesia faatauvaa, ia le susuga i le faafeagaiga ia Samuelu Solomona Afutiti, ia ma le faletua ia Mane. Ia, a maea la le matou tapuaiga tele i le malumalu, ia ona matou omai loa lea i inei e faaauau lana tautua mo oe Samoa i le faigalotu foi. O le faamoemoe e tapuaia ai ia lana tautuaina o oe Samoa i le vaiaso. Amata atu la i lenei le Aso Gafua, ia seia paia foi le Aso Toonai. E sui fefiloi ma e atoa i totonu, e i ai le talitonuga o le siufofoga o le taeao fou, o le Atua e le gata i na o le Tusi Paia. O le Atua e aofia ai mea uma lava o le soifuaga, ioe, ma le ola nei. O lona uiga, ia, a o matou a maea le Aso Sa i tapuaiga faitele, ia ona o matou agai foi lea e tautua oe Samoa, ioe, faaleagaga, faaletino, faalemafaufau i le ogatotonu i le amataina o le vaiaso e amata atu i le aso, ia seia paia foi ia le Aso Toonai tapena ai mo le Aso Sa. E faapena ia le tautua a la outou auauna masani, ia o Tuilaepa Faafetai Lio Sua. O le a tautuaina foi lo outou paia ma lo outou mamalu. Faamalulu atu, o le aso lava ia e atofaina mo le tatou polokalame masani ua taua o le saafi a le faairoa, peitai ia ua le o gafatia e le susuga i le alii aoao po o le fetalaiga ia Soifuaina Setu Suasua feagai ia ma mea nei o faalavelave faaleaiga, ia o lo o agai atu ia o le sii ia po o le se valaau foi a le Atua, valaau paia a le Atua i totonu o se tasi o aiga lotu o le Ekalesia, ia o le afuaga lea ua le mafai ai ona outou mafuta ia ma le auauna a le tatou aua la outou faafofoga i lea foi vaega o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le polokalame ua taua o le saafi a le faairoa, ua le mafai ona avanoa i le aso ma le aso Faraile, ia ona o le vaiaso atoa lenei, ia o le faamoemoe o le Ekalesia ua mafua ai ona tatou le feiloai. O le mea lea, ia o uo ma paaga a le saafi a le faairoa, ia e faamalulu atu i lenei vaiaso, ia o lea lava ou te saofai atu i lana galuega faaauau. Po o ai lava e le avanoa, ia o le uiga lea o lau galuega faatumu pu, ioe, ou te tauaveina nai vaega ia, ia aua lava ne i misi lau faafofogaaga ma le tautua e atoa le tausaga fou i le masina o Ianuari, e atoa i ai le 7 tausaga o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga Samoa i vaiaso uma o le vaiaso, ia ma le tausaga. O le masina la o Ianuari o le tausaga fou e atoa i ai le 7 tausaga o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ia o lea foi la e faamoemoe le auaunaga nei, ia o le tausaga fou foi, ia faatoa faamanatuina ai le aso fanau o lenei auaunaga, ia ma faatoa aloaia ai ia lo matou manatu atu ia i la outou faafofogaaga Samoa, ia a o sa matou tautua feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae ua ou manatu, ia o le a amatalia foi le tautua o lenei aso. Ou te faamalulu atu ai i paaga, uo ma paaga o le saafi a le faairoa, ua le avanoa, ioe, ia le faairoa feagai ma lenei aso, seia vagana ua maea foi tiute ma feau faale-Ekalesia ua mafua ai ma tuatuanoa ai tatou feiloai i le vaiaso fou i le tatou auaunaga masani. Mo i latou uma e fiafia foi i lea auaunaga, ou te faamalulu atu ai, tatou feiloai i le vaiaso fou, ia pe a pule alofa le Atua e taitai ai lo outou soifua ma le ola. A o le taimi nei, ia ua ou manatu, ia tatou te agai lava i le amataga masani e amata ai le tautua, tatou afe ia te ia, ia e taitai ai le tautua o lenei aso. Tatou amata i se tatou se tatou pese lotu, ia ma agai atu ai le tatou ma lau faafofoga. Le Atua e, lo matou Atua, o oe o le tupu silisili ese. O le Atua o Atua, o le Tupu o Tupu, o le Alii o le Filemu. A o vivii ae le agaga faafetai o le tagata, ona o lau taitaiga alofa ma le agalelei i lo matou ola. Viia lava lau afio i mea lelei uma ua e faia ia i matou mo le matou ola. I le aso ananafi, ia, ma faaauau atu lenei foi vaiaso seia paia foi lena vaiaso ma lenei vaiaso o faamalumalu mai feau ma galuega. Le Atua, faafetai tele. Faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei faifaipea. Ua le gata ai lau silasila i le tagata ola solomuli ma le ola agasala. Le Alii e, viia lava lau afio e faavavau. A o se pese ua matou fatiina ma usuina, ia lagina ai le viiga o le alofa o lau afio e pale i viiga. Faafetai mo lenei aso, ia ma lenei vaiaso o lo o matou agai atu i feau ma tiute masani. Valaau le Alii e i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, mafutaina le tautua ma le auaunaga o lenei aso, pe a tusa ma lou lava finagalo paia. Faamagalo le tagata agasala, faamagalo i matou i manatu ma mafaufauga ma lagona. Le Alii e, talia le tautua o lenei aso. I lou suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Siufofoga matagofie o le Ekalesia Metotisi, ia, mai le aai o Salt Lake. Salt Lake fea? Hawaii. E le o Salt Lake Utah, a o le mai le kama'i sili a e tau o Salt Lake e lata i le malae vaalele i Honolulu. Pei o ina e i ai si tamai aai lea, ia o ina e i ai le Ekalesia Metotisi lea, i ina i le aai o Salt Lake i Hawaii. Matagofie siufofoga o alii ma tamaitai, ia ou te le o maua le suafa o le faifeau, o le susuga i le faafeagaiga, ia ma le faletua, ia po o ai o lo o tausia lea galuega, ia aemaise foi le alii Fatupese ma le faipese, ia ma mamalu o le aufaipese, a o lea lava ua matou faaaogaina o latou siufofoga matagofie, ia e tauala atu ai se tautua a lau siufofoga o le taeao fou, e le gata o le aso, ia a o aso uma matou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le aso 17 o le masina lona fa, ia e pei ona ou fai atu, tele mea lelei ma mea matagofie o lo o tutupu i lenei aso e pei ona lausilafia ai ia Samoa i Tutuila ma Manua o lo o feagai ma le faamanatuina o lo latou aso fiafia. O le aso Toonai na tea nei, molimauina uma lava e i tatou. A o le malie la, i si au uo, o si au uo Manua na ma, e sau mai, ioe, i Manua. A o lea na ma talanoa nei, e na te le iloa le tuuga vaa, na goto le vaa, ioe, le sa o lo latou afioaga, ia mai le motu o Manua. Faatoa na iloa nei, ioe, ina ua ma talanoa, na oo le tuuga, ma e, ioe, e le i faamanuiaina ia le sa o lo outou motu, ia atoa ai ma le taema, ia mai le sa o le afioaga o Leone. Ia pei ua le o toe na ma le laina lena vaiaso i le Aso Toonai, pei o le aso lena na amata ai ia le faamanatuina, se i tau mai se isi pe fia nei tausaga ua le Sisigafua le faamanatuina ai ia le osiga feagaiga a le Malo tele o Amerika, ia ma le motu o lo tatou atumotu Samoa. Ia ua silia ma le 100 tausaga i lou talitonuga lea. Ia, lona uiga, ua fai si umi. Ae pei o le Aso Toonai na tatala ai ia lea, faafetai Tolu, lea ua 123 tausaga. 123, oka oka e sole ni tausaga. Toatele, mea manino, leai ma se isi o latou na sainia pepa ma maliliega a le Malo tele o Amerika ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua o toe soifua mai i le taimi nei. Ioe. Ae e taua la le sisigafua lea e faamanatu ai i tagata lava o Samoa, Samoa Tutoatasi ma Samoa i Sasae, e faamanatu ai e le i vale ia le faatatau a tuaa o Samoa. Ioe, na latou feutagai ma le Malo tele o Amerika. Ia, tainane e le i fenanui nai toeaiina ma nai loomatutua i na ona po, ae o le mea manino lava, o le agaga o le Atua na taitaia i latou, ia, ma latou sainia ai maliliega. E tasi lea mea e taua tele ia le sainigalima a Tutuila ma Manua ma le Malo tele o Amerika. Ioe, e le i vale tuulima le vaai o nai toeaiina tuaa o lea foi vaega o Samoa i o latou laueleele ma o latou fanua e oo mai lava i le taimi nei. E ui lava ina i lalo o le faamalumaluga a le Malo tele, ae le aapa, e le saoloto ma pule saoloto le Malo tele o Amerika i laueleele. Tasi lena mitamitaga ona o le soifua faatatau o tuaa, ioe, Tutuila ma Manua i le taimi na sainia ai feagaiga nei. O le mea manino lava, e le i vale tuulima mafaufauga, ioe, o i latou. Lea la e tupu ae le tupulaga fou i inei pei e amuamu i nai toeaiina ma nai loomatutua, ae pei lava ona fai atu, e le i vale tuulima le faatatau a tuaa o Samoa ua fai i lagi le folauga, a o le mea manino lava lea ua sapi ai le tupulaga o nei ona po. Ioe. Sapi ai le taimi nei ma soona fiafia ai le tupulaga, ia ae o ae foi le tupulaga fou ma o latou foi mafaufauga, ioe, taumafai e tasui atu sia mea, sui atu sia mea, ma sui atu sia mea. A o lea lava e manino, o le upu o le vale tuulima. E le i vale tuulima le faatatau a tuaa o Samoa na latou saini pepa ma le Malo o Amerika, ioe, po o ai na faimalaga atu i Samoa i na tausaga, ia lea ua 123. Umi, leva, e leai se isi o i latou o toe soifua mai i le taimi nei. Pe a fua i le fuainumera e 123, ia, o lea lava e fai atu le tala. Faatalofa atu i nisi o mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tautua, ia, e faatalofa atu i si au uo, si ou uso lea, Nio Tupai, ia o tamaiti o le Blackie, malo faafetai ia le feiloai mai, alofa atu i le aiga. Faatalofa i Vai Rimoni, ia, ma le Tofili, faafetai le mafuta mai. Luisa Faamausili, malo, malo ia le feiloai mai lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Safata Lapana, Tafea Lemi, faafetai, faafetai lea lava ou te vaavaai atu. Ia, Ronald Talaolii Tui, Toluka Faapaia Fepuleai, Olioli i le Alii Leiataua, Povi Oka, manaia sole. Nei o igoa, tasi se igoa e pei o le umi o le fiuway le igoa. a o igoa oli, oli i le Alii, oli oli pea, tumau le oli oli. Paul Siaminko, malo, faafetai paaga masani, la Leituala, e lei po o LL Leituala, ia o lo o mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi. Afa Gatoloai, faatalofa atu i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Tafea Levi, Lemi, ia o lo o faatalofa mai, e faapena foi ona ou faatalofa atu. Tala Peili, Nunu Sua, Tala, ia alofa atu le tatou Ekalesia, malo le tapuai, faafetai le feiloai mai. Silia Tooala, Nunu Sua po o Nunu Sua, Galu Fatioo, tautua i le vao, malo faafetai ia le mafuta mai. Afa Gatoloai, ioe, Ana Peleti, o fea o lo o mafuta mai taua Ana? Ia, ia ma le toatele o i tatou, Afa Gatoloai, mafuta mai Honolulu, Hawaii, Kisa Soolefai, ia o fea. Aukilani, faafetai Kisa o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia faapena foi Tua Lasea Alesana, malo faafetai Tofi Fuimaono, ia o lo o faapea foi ona feiloai mai ma faatalofa mai Fort Hood, Texas. Ia o le teine Amerika le teine lea. Peter Stowers, talofa Peter, malo, ta feiloai foi i lenei vaega o le tautua, ia e ese mai le Aso Toonai e masani ona tatou feiloai. Falega Tuilaepa, talofa sis, faafetai le mafuta mai. Alii o Aiga Brown, Mary Tolua, ia talofa alii o aiga, malo. Pusi McCarthy, faafetai ia le mafuta mai i lenei vaega o le tautua, ia ma le auaunaga. Mafuta mai foi Sapati Tuala Herman Coach, malo faafetai ia le Semi Tone, talofa Tone, alofa uso alofa atu ioe i le aiga Orally Seve, ia faapena foi ia ona Lemi Tole Afoa, ioe, o tama tuai o le Manu Samoa. Talofa, ioe. Ia, malo le tapuai, ioe, pau lava ua le manuia foi le taaloga a le tatou Pasefika, Moana Pasefika, ia, a o faleaoga lava mea uma, ioe, nai alo o le tatou atunuu, ia, e i ai foi alo o le tatou atunuu na o atu i le au a le Queensland Reds, pe sao au pe leai. Ia, e toalua nai au uo ia ou te vaai atu, ia le alii o Lemi Toleafoa, ia ma se tasi foi o uso o lo o muamua atu, ia pei o i latou ia sa tuu i le ola, ioe, ma tautuaina ia le Manu Samoa i tausaga ua alu. Ou te manatu, ia, e tele lava ni mataupu, ioe, ou te agai foi i ai le tatou auaunaga o lenei aso. Ae le i, te le i agai, e lua lava mea taua, o le aso soifua, ia ma le aso e aveese ai le ola. Ioe, alu le tino i le palapala ae foi le agaga i le ou le agaga. Lea ua pei ua vaavaai atu i luga o upega tafailagi le valaau paia a le Atua. Ia, se tasi le susuga i le Aposetolo Viliamu Mafoe, e le o toe tau faamatalaina lea foi auauna. Tasi le mea ou te manatua ai Viliamu Mafoe, a o ou aoga i uta i Avele, pei o i latou o tama ia na amata le vaega foi lea e tau o le Youth for Christ. Tasi lenei tagata na amatamea lava i le Youth po o le YFC, Youth for Christ, ona e pei na masani na faaaoga uta i Avele i le campus a le nofo tumau a Avele i na ona po, e fai ai camps a le a foi, a le YFC. So this guy is one of the founding members o le YFC i Samoa. Ia na sosoo ane ai lea i le avea ma faifeau. Ia, o ia ou te manatu foi o ia o le founding member o le a foi le igoa o le ekalesia. Worship Center, le Worship Center o Viliamu, ia, o ia o le founding member o le Ekalesia lea, lea ua taua ua 60 ma ona tupu ia le Ekalesia i le lalolagi, ia o le susuga i le Aposetolo ia Viliamu Mafoe, lea la ua tatou faalogologo ua amia ma valaau i ai le Atua i le soifua ma le ola. Ou te le o mautinoa po o le a le matua ua i ai, masalo o se vaimea o le 65 i le 66 ia le matua o le auauna ia ua valaau i ai le Atua. E le gata foi la ia Viliamu, faapea foi se tasi na avea ma faipule ia mai le afioaga 66. Faafetai ia Schultz, Becca Schultz, 66 tausaga o le auauna. Ia faapea foi ia le sa fai ma faipule i le afioaga o Leone i Amerika Samoa, ia le fetalaiga po o le afioga ia Vaiausia Michael Eliko Yandle. Ia, e i ai le fesootaiga o matou e aiga ai maua ia ma le auauna maliu nei i Amerika, manatu ou te le iloa pe ave i Samoa, o le foi sa tulai mai le foe e feagai ma tulaga o le faigamalo a Tutuila ma Manua. E le gata la ia i laua, toatele i latou. Ioe. E alu alu lava le fiafiaga o le olaga, ae oo mai taimi faapea e tau feto'i le faalogo. Aisea? E leaga po o fea lava le mea e agai i ai le soifua ma le ola, e fai mai lava tusi a le poto, pau lava lea o le mea e tutusa ai tagata uma o le lalolagi, lelei leaga, lelei feoloolo, ioe, po o le a le ituaiga lanu, po o le a le ituaiga maualuga o le maualuga, ae tasi lava le fai mai Solomona i se tasi o lana tusi, e tasi le mea e tutusa uma ai tatou, o le valaau a le Atua, o le oti. Po o le fea le mea e saoasaoa i ai le soifua ma le ola, pe te poto, pe te le poto, pe fea le saoasaoa i ai, pe lelei lau nanu, pe le lelei lau nanu, pe 100 ia gagana e te tautala ai, po o le a, e tasi lava le mea e laugatasia ai tatou uma, fai mai le poto, e tutusa tatou uma, tagata uma, ina ua oo mai i ai le valaau o le a? O le oti. Tatou i ai la i le taimi lea, ia e tau lava ina faapea atu, le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, o le pese lea, e faamaise atu ai ia le tautua ma le tatou auaunaga. Avatu ai o matou alofaaga e le gata i le alii Aposetolo, le Susuga ia Viliamu Mafoe, ia o le foi sa fai ma faipule, Vaiausia Michael Eliko Yando, ia ma le lautelega o i tatou. Faapea ona i ai le valaau paia a le Atua, ioe, e pei lava ona taumafai atu, le atunuu e, e leai se isi o tatou e alo ma taimi faapenei. E le mafai ona tatou alo i le ata o le laau pe a oo mai taimi faanoanoa, a o le feau tulimatai a le tautua ma le auaunaga, e le control ina tatou e le faanoanoa. E le manumaloina e le faanoanoa oe ma au. E oo mai lava le valaau, ioe, e leai se isi e tu faamauga pe a oo mai le valaau. A o le faamoemoe o le Atua soifua e afua ai ona o tatou talitonuina le Atua tatou, e le manumalo le faanoanoa, e le uma le ola e faanoanoa. O le uiga foi la lena o le feau mo i tatou, le pese lea, le lautaina atu, o le pese lea lea na amata ai ia le faaevagalia a le EFKS ananei i le Sisigafua a Amerika Samoa, faatumulia le malae atoa, tumu lelei le malae i le toniga papae ia ma nai elei, ia le pese lea na latou amataina ai le latou faamoemoe i le aso, lea o le a ou taina e faapea foi ona faaauau atu e momoli atu ai alofaaga o le tautua, lau siufofoga o le taeao fou, ia ma avatu ai matou faamaisega. Aemaise foi oe lena e te faafogafoga mai, a o i ai le valaau paia a le Atua ma ni tulaga e ono faanoanoa ai tatou, aua ne i pulea oe ma au ma tatou uma e le faanoanoa. Ia, ae fai mai le pese, tatou o i le vaipuna, tatou omai i le vaipuna tatou te feinu e faamalieina ai, tatou te taeele, tatou te faalalanu ai, ioe, e faamalieina ai tatou. Upu o le pese, omai i lenei vaipuna, ia, usi maia, i le faafofoga i le pese e momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou. Oh. po o le malolosi o Sopranos, ia po o le auvaega foi ia o taua o le E, maualuga leo o le au tamaitai o le aufaipese a le Ekalesia EFKS mai le afioaga o Faleniu i Amerika Samoa, lea foi la na usuina nei amata ai faafiafiaga a le EFKS, ia po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i le Sisigafua Faigamalo a Tutuila ma Manua i le aso. Faamalulu atu i si ou uso ia Lemi Toleafoa, ia ua ta atu le pese a o lea faatoa ou vaai atu, lea faatoa ou maua atu ia le Talofa e, Lilomaiava Palemia. Ia lea e aumai e le uso foi, ia, o sao Lemi, o le matou vaitaimi tonu lava, ia le uso ia Palemia Lilomaiava mai le afioaga, originally from Salelologa i Savaii, o lona tuaa sa faipule foi mai i le Faasaleleaga Nu.1 i na ona po, ia pei sa nofo lava i Lepea, ia ma tausinuu ai ma ola ae ai i le afioaga i Faleata i si ona afioaga i Lepea, ia ma taalo i le kalapu a Malisi i le matou vaitaimi tonu lava, lea la ua faailoa mai e se tasi o uso, ia o tama tuai foi o le manu ua valaau i ai le Atua. Ia, pei e faapena lava ni lagona. Lemi, faafetai tele mo le faailoa mai, ou te le i iloa ua maliu le uso. Ia, ae faafetai mo le faailoa mai. Ia, ou te manatu e laugatasia ai aiga o le alii o Lemi, ia, e i ai si ona tuafafine lea e polofesa, e PhD i le Iunivesite o Manoa i Hawaii, tamaitai o Saili o Manu, Lilomaiava Doctor, po o lona faaiuia lena e nofo foi i Palagi, ae o le tamaitai polofesa ua ave i ai, ia, o si ona tuagane la, ia si alii lea ua faailoa mai, sa matou tausaga faatasi, matou tala. E i ai tala fiafia, e i ai tala malie o le uso lea. Ia, o lena ua tea atu le pese e fai ma, ioe, e matou te tau fai lagona uma ai. Afai foi o e faafogafoga mai o lo o i ai taimi faapea, ia, na o le pese lava e le pulea tatou e le faanoanoa, ae tau ina faamanatu mai ia i tatou, e le tumau le ola, e le tu faamauga oe, e le tu faamauga au. E i ai lava le taimi e pai mai ai lagona ia, a ia o tatou o ma le mautinoa, a pai mai lagona, e le manumaloina, e le control ina tatou e le faanoanoa. Ae la ina ua tau mai e Lemi Toleafoa ia si one of my teammates o le matou vaitaimi tonu. Ae ua faamanatu mai e Lemi, o le susuga ia Palemia Lilomaiava, e i ai le taimi na tapena ai le au a Samoa e omai i Fiti. Ioe, na ma omai faatasi ai la ma le susuga ia Palemia. Ona fai lea o matou koleniga i le isi aso. O le tala ua aumai, ua ou manatua ai, ma o le tala pei e malie lona faiga, ae, ioe, na fai matou koleniga i Samoa o le vaiaso mulimuli lava o matou preparation, matou te omai i Fiti i le Triangle Tournament, popo fou i le taumafaiga mai o le Triangle Tournament. Na lavea ai le aao o le alii, na lavea ai le aao o Palemia, uso tonu lava le talitonu faamatala muamua, ioe. Na matua gau fracture le lima o le alii, matua gau lava le... Ai e faalogo atu Palemia, o le a oti le tiga, na koleni gau lava laia. Na fai loa lea i ai o le faiaoga, alu e faata lou lima i uta i le falemai. Na aumai lea o le ata, ua iloa la e Palemia, a alu atu nei e aumai le faata, o lona uiga, e drop ai i ina ma le au, e le alu la Palemia i Fiti. O ono lava le tiga o le aao o le alii, lona limagavale na gau, ae alu Palemia faata lona lima taumatau, ia o le lima lea e lelei. Ia ona sau loa lea ma Palemia ma le result ma le faata, e vaai atu le fomai na vaaia Palemia, leai ma se gau o le lima o Palemia, lelei atoatoa. E sau foi la Palemia e aumai lana, e aumai le faata, ioe, i le taupulega a le au ma le fomai na vaaia le au i lena vaitaimi, e faamaonia lelei atoatoa le lima le aao o le alii taalo. E pei e malie le tala i lau faafofoga, ae na matou o loa laia lea, tapena e leai ma se vaai atu e tau taunuu le vaalele i Fiti, o le hotel, le taeao muamua na fai ai koleniga a le au, ua te i le faiaoga i lena, ioe, ae asoa atu e usu atu ia, toa asoa sao atu loa lona lima lea na gau, lima moi lava lea na gau. Ioe, na leaga lima lea, ae alu Palemia faata le isi ona lima. Ia, o le mea malie la lena, ia na tafao ai loa laia lea o Palemia i le tua atoa. Ioe. O le uiga, ou te le o iloa Alemi, faasao mai po o e manatua ia le... O aga malie ia o le tagata, ioe, le uso a Palemia. Ia na ona alu atu lava i le aso muamua, alu atu ma le fomai, lomi atuga e sao. Toe vaai le fomai, aumai le lipoti a le fomai Fiti e sao, matua gau tae le ponaivi o le lima o le alii o Palemia. Ae na o ono atu lava Palemia i lenei vaiaso atoa na tapena ai le au seia oo i Fiti faatoa faailoa ai loa laia lea lona aao moni. Ioe, e malie, e malie foi pei ua toe talaula i ai le au taaalo i lo matou foi vaitaimi. Ia mea na iloa ai. Ia, ona o pulega foi a le au i lena vaitaimi. Ou te iloa ana faapea o le vaitaimi lenei, ia ailoga e sao. Ia, ae o lea e faafogafoga mai i latou mai le afioaga, ia, e tulou lava le afioaga, ioe, a o se tagata taalo malosi. Lemi, momoli atu alofaaga i le aiga o le uso, ia aemaise foi si outou afioaga o lea ua maua, ioe, o lo o tausinuu le alii i totonu o le afioaga o Lepea, ia, e le galo, e le galo foi lea auauna, lea auauna i ona uiga malie i totonu, ia, na oo mai foi i totonu o le Manu Samoa lana tautua, ia ae talofa e sole. Ua ta nofonofo foi ta ita, a o fai atu le vaega lea o lau tautua, po o le a le taimi o le Atua mo au. Ioe. Po o le a foi le taimi o le Atua mo oe. Aua tatou te ola i le lalolagi nei, ae leai se mea o le a tatou fefefe ai tatou te talanoa i mea ia. Aisea? E leai se tasi o tatou e tu faamauga. Pe tatou te talanoa, talanoa nei, ou oso atu i fafo i le faitotoa, pe ai le fatu, ia pe oso ae se isi, ioe, fai se mea ia ita, pe ta te alu atu lata taavale, lavea faafuasei, ia pe o lea foi e te matamata mai, ae oo atu taeao, ioe, e faapena le mea lea ou te amata ai lava faapea i lau tautua ma le auaunaga. Ioe. E le pulea oe ma au ma tatou uma e le faanoanoa, le aiga uma o le uso ia Palemia, ia o lena e faamaise atu le Atua, momoli atu ou alofaaga ia i si ona tuafafine le tamaitai o Saili o Manu, Lilomaiava, o le uo lelei a si ou toalua, ia le tamaitai o Saili o Manu. Momoli atu alofaaga, ia ma alofa atu i le uso, alofa atu i le uso Lemi, ioe, faamolemole, ia pe a faapea o lena e te mafuta mai Samoa. Ioe, tatou te oo uma lava i taimi faapenei o le soifua ma le ola. Ia lena, Nuuausala, faatalofa atu foi i le tamaitai i le faletua malolo ia Nuuausala Uilelea Gafa, ia tasi lea tagata sa faifeau Lemi, ia ou te le iloa pe te manatua ia Nuuausala sa faifeau o ona matua i lo outou afioaga i Lepea. Ia, tele ni tala tatou te talanoa ai, pei ou te amata atu faapena. Ae i ai la le mea e taua ia te au le aso 17. Ioe, e le gata o le aso na tutoatasi ai, na patipatia ai ia le 123 tausaga o le Malo o Amerika Samoa, a o le aso foi la lenei, e atoa i ai le 63 tausaga o le tina o tamaiti. Ioe, si ou toalua, tamaitai o Soli Eseta Ulale, Su'a, ioe, lona 63 lenei, atoa lelei i ai lona 63. E lea, ia, mo i latou uma e faailogaina faatasi, ua ou fiafia ona o le aso fanau o si ou toalua, ia e aso fanau faatasi ma le patipatia o le aso, ioe, le aso 17, faatoa ma nonofo mai e oo loa i le aso e faamanatu ai Tutuila ia lana sisigafua, fai mai ia ia te au, fai mai, ia, o le mea lea ou te manatua ai le sisigafua a Tutuila, ona na ou fanau ai foi i le aso 17. Ia o lea foi la ua le nofo mai i lona nofoa i tua i i pei e masani ai ona ma omai i le tatou studio nei, ia ona o la ua ave tamaiti, ioe, e ave faatina. Ioe, ia, ae tiai ai na o au i totonu o le potu nei, ae ou te talitonu, ia, mama, a o e faafofoga mai, ia faamanuia atu ia lou aso soifua, faamanuia atu le Atua i lou aso fanau, atoa i ai lou 63 tausaga o lou soifua. Ia o lena e te mataipepe, na e lava e, na e lava o lo o tumau ia le soifua maloloina, e leai se mea sili ia ma lena. O le agaga faafetai i le Atua, ia ona o nei aso e tele. Ioe. Pese ou te taina atu, e le gata la o lou toalua, ia ae mo i latou uma lava e faamanatuina lo latou aso soifua. Ia o le pese foi e faamanatu ai foi ia le sisigafua a Tutuila ma Manua. O le aso 17 o Aperila, ia e atoa i ai le 63 o si ou toalua i lenei aso. Manuia tele outou aso soifua, e le gata i aso Oli, a o i latou uma lava e faamanatuina faatasi i le aso. Pese lea, e momoli atu ai alofaaga mo outou uma. See ma le faafofoga. Taimi to'atuga pe a tulai mai, aso faigata pe a oo mai, ua tau i lalo taloto ua sau foi le faavaivai. A o lau fautua ma lou loto tele ua ou toe malosi ai. Baby, my love, you're sweet. Taimi e faaosoosoina ai, faalogona ua fetuleni mai, a o se faaiuga ua le popole tele i ai. A o lau faamafanafana lenei ua ou toe toa mai ai. Baby, my love, you're sweet. Avatu ma lou nei ola, e taui ai lou alofa, tutuuina atu mo oe, ni oʻu aso o totoe. Oso aʻe le la i le taeao ao loa e papaʻi mai. Baby, my love, you're sweet. Taimi e faaosoosoina ai, faalogona ua fetuleni mai, a o se faaiuga ua le popole tele i ai. A o lau faamafanafana lenei ua ou toe toa mai ai. Baby, my love, you're sweet. Avatu ma lou nei ola, taui ai lou alofa, tutuuina atu oe, ni oʻu aso totoe. Oso aʻe le la i le taeao loa e papaʻi. faafetai mai, baby. My love, you're sweet. Avatu malo nei ola, taui ai lou alofa. Tutuina atu mo oe, ni oʻu aso o totoe. Oso aʻe le la i le taeao, au e vakai mai, baby. My love, you're sweet. Baby, my love, you're sweet. Baby, my love, you're so sweet. Ia, lena. Ia, manuia lou aso whanau, mam, ma tātou uma lava o lo o feagai ma le faamanatuina o latou aso soifua i le aso. A lea ou te vaai atu, o lea e i ai le faasilasilaga lea na tuuina mai e le tamaitai po o le alii ia Bravewind Sikuka Lomitusi Faumuina. O lea o lo o faapea mai e fia faasilasila atu se tamaitai talavou ia o lo o misi mai lona aiga i nai Manurewa i Aukilani i South Auckland i Niu Sila. O lona suafa o le tamaitai o Luisa Mulipola. Taua si faasilasilaga lea ua tuuina mai i le tatou tautua ma le auaunaga. Ou te manatu o lena foi ua i nusipepa ma isi tele o alaleo, ia atonu e misi ae lau faafofoga, a o e faafogafoga mai oe aemaise lava tatou i Aukilani ma so o se vaega o Niu Sila, faamolemole a o e maua se mea o i ai le tamaitai o Luisa Mulipola. O le a le matua o le teine, Bravewind, faamolemole, Faumuina, o le a le matua o le teine, ia o lea ua aumai ina ia mafai ona tuuina atu i la outou faafofoga Samoa, a o fea le mea o mafai ona e maua ai se vaega e te tau faalogo ai i se tala e uiga i le tamaitai ia Luisa Mulipola, ia o lo o mafatia aiga feagai mo lea tamaitai. Feagai ma lea tamaitai, ia ona te le o iloa la po o le a le umi na misi mai ai, ia o le a foi le taimi ia na le toe vaaia ai lona tino, a o le tamaitai mai i South Auckland, New Zealand, ia o nai le aai o Manurewa. Mo le silafia e lo tatou atunuu faafogafoga, afai e te le i vaai ai, a e maua se tala, ia e lelei foi le tatou galulue faatasi, logologo ae ia nisi e mafai ona o latou maua se tala i le mea e maua ai ia lea foi alo o le atunuu, tamaitai o le tatou atunuu, ia faamolemole logo ae ia si ona aiga i totonu o Aukilani, Niu Sila. O le suafa o le tamaitai, ia o Luisa Mulipola. Faamolemole Samoa faafogafoga, aemaise lava totonu o Niu Sila, ia tatou tatalo faatasi i le Atua, talosia, ia lea ua maua mai 16 tausaga o le tamaitai e faamolemole fesootai ane Tofilau Esther. Ia, o le tamaitai o Esther, ia pei o le tamaitai e toatele latou e silafia ia le tamaitai o Esther Tofilau, po o Tofilau Esther, e lausilafia e le toatele o i tatou i Aukilani. Ia, pe a maua se tala e uiga ia Luisa Mulipola, faafesootai ane ia le afioga ia Tofilau, le Tootooalii Tofilau Esther, e 16 tausaga, hopefully, ioe, e tatou te maua o soifua le tamaitai. Ia, na, o taua nai faasilasilaga faapea, ioe, e fai atu ai foi so matou sao, e fesoasoani atu ai ina pe afai e maua se tala i le tatou atunuu, tatou galulue faatasi ma felagolagomai. A faapea o i lou fale le tamaitai, ia logo ia le afioga ia Tofilau Esther mo le silafia e nai aiga. O le mea mautinoa, mafatia 16 o lona uiga o lea po o le tausaga 12 po o le 13 i le high school. e talavou lava. Talavou a lea foi alo tamaitai, ia le atunuu e, ia alolofa ane po o fea se mea tou te maua ai sina faafatala, ia a o e silafia, aua ne i faalafia, ia ae faailoa ane ia le afioga ia Tofilau Esther o lo o tausaili lea foi alo, ia feagai ma nai aiga. Se i taumafai e te mafaufau pe ana faapea o oe, pe ana faapea foi la o au lea e tupu ai, tatou te taufai lagona uma lava, ioe, mafatiaga logo ane, ia pe a faapena o lo o e tau silafia se mea e maua i ai ia le tamaitai 16 tausaga o lona suafa lena pei ona faailoa mai o Luisa, Luisa Mulipola. Ina ua 8 minute e tea ai le itula e 8. Lea ua ou faalogologo atu i Samoa, ia pei te amata atu faapea, ia ona tatou agai foi lea i a tatou mataupu masani. Ioe. E lelei ona ou amata atu faapea, sa ou talanoa atu i le vaiaso e lua i le mea o le upu lotoleaga. Ae lea la ua amata i le aso nei, i le upu faamaualuga. Manatua foi e masani lava ona ou avatua upu ia e lua, e lua, o le maua, maua, e maua i luga. O le sipelaga o le upu maualuga. Ae leai, e le mafai la ona sipela le maualuga, e pena foi le sipela, o le mau lalo, M A U lalo. E mau i lalo ona maua lea i luga. O lona uiga e le se upu sao pe a faaaogaina le upu maualalo. O le upu sao, mau po o le nofo i lalo, maulalo, o lo tatou nonofo i lalo po o le tatou mau i lalo, e faaeaina tatou, e maua tatou i luga pe a tatou iloa ona mau i lalo. Ioe, e le faapea e maua tatou i lalo toe maua i luga. E maua tatou i luga pe a o tatou iloa mau i lalo. Uiga la na upu e lua, lea ou te faaaogaina le upu o lau tautua mo oe i le aso, maualuga. Tuu loa i tatou ma le prefix, faa, ioe, faamaualuga. O le upu lena ou te pei e anchor i ai lau tautua mo oe i le aso, ma faamaualuga. O le ola faamaualuga. O le soifua o oe ma au i le ola faamaualuga. Ia, ae leai lava se isi mea e tatou te tilotilo i ai e fai ma faataitaiga. Manatua foi na ou talanoa i le upu lotoleaga. E leai lava se isi o tatou e sao mai le upu lotoleaga. E leaga uma lava o tatou loto, ae eseese la le ituaiga lotoleaga nofonofo ma le lotoleaga minoi. Lotoleaga e te manao e, ioe, a faapea o lea e te pito i lalo, ae te lotoleaga i le tagata lea i luga. So you got to do something in order for you to come up. E te sau i le level o le tagata lea e leaga i ai le loto. Nai lo i le lotoleaga i lalo, ma taumuimui ai i lalo, ma leai se mea e faia, e oti ai i lalo, bottom of the bed. Ioe, tatou te feoti ai i lalo i le pito i lalo. Ae lelei la le lotoleaga. Ioe, ae lelei la le lotoleaga, ae fai se galuega, aua o galuega na e aumaia oe i luga i le level o tagata ia e lotoleaga i ai tatou. E sao, leai se sound a tatou. E sao, e leai se sound a tatou. Siolosega, se lelei le vaai ane o lau, vaai ane le ta, vaai ane le device po o faaletonu a Siolosega. Le fai uma, le fai mai uma le toatele o le lagona. Faafetai. A le, le, e, ta te ola i le upu lotoleaga, e leai ma se isi o tatou e fia mamā i le upu. E leaga uma lava o tatou loto. A o lona eseesega, o lona faatinoina. Ioe. A e lotoleaga le tagata e lea ua i luga i i, e te taumafai e fai se galuega e aumai ai oe i luga i i, e level ai ma le tagata lea. Ae le o le taumafai e loto leaga, e te loto leaga i lalo i i, na e taumafai lea e fai se mea to bring that person down to your level. Mea la na tau o le loto leaga. Ae ala la ona ou fai atu i le loto leaga, a e fai mai nei ia te au e te le loto leaga, toe alu e tilotilo i le faata. Toe alu lelei, so o se tagata soifua, o le mea lea e ala ai ona tele lau talanoa i le mea o le nature, human nature, po o le natura o le tagata soifua. Tatou te, e leaga uma lava o tatou loto. E oo foi la i le upu lea o le faamaualuga. E oo foi la i le upu lea o le faamaualuga, lea o le a ou tapena atu ai i le upu, mea lea na ou amata i le maualuga ma le maulalo. O le upu maua i luga ma le mau lalo. Tatou te iloa loa mau i lalo, tatou te iloa loa nonofo i lalo ma ui i lalo, e maua tatou i luga. Alu e sue, alu lea e faitau le Tusi Paia, e te le maua ai se upu e tau o se maualalo. E te le maua e le Tusi Paia le upu maualalo. E te maua e le Tusi Paia le upu mau, M A U L A L O. Le taua tele lena o le tatou silasila totoa i le gagana na te faamatalaina mai ia te oe ma au, le Atua e ou oe ma au ma lana meaalofa o le gagana na fau. Ioe. Tilotilo lelei, e te iloa loa mau i lalo, e te iloa loa mau, ioe, e maua tatou i luga. Ae tou te iloa Samoa, e leai ma se isi e na te faia le faataitaiga lea. Ioe. Le mea lena tatou te tilotilo i lenei tagata o Iesu, sole, matuai otaofo ai mea na ui ai lo tatou Alii. Leai ma se isi o tatou e see i seevae ia. E sao. E a foi la le mea lena e taua ai le mea o le ola fia mama o le tagata. A lea ou te talanoa atu ia te oe, te le maua. E le mafai ona ou seeina seevae o le tatou Alii. A o le toatele ia o tatou, o le toatele ia o tatou fai mai, se ou te le faapena. Ou te le loto leaga, ou te le faamaualuga. Talitonu lau tala lea e fai atu, a sau nei se tasi ae fai mai, ia pei la o lou toalua, o lou toalua pei e tau faapena ona uiga. Ioe. E faitau uma lava tagata o le tagata e loto maulalo. Ioe. But behind doors, ioe, na o au e malamalama ai. Ioe, pena foi ia te oe, lea e te faafogafoga mai. Ioe, e te iloa, e te loto maulalo, loto maulalo lava, ae sau loa se isi, sau se fafine matua fasileaga lau tama i ou luma, e te nofonofo ai loa i ina, faavalevalea sao lava tatou. Ioe, taimi la lena e te tulai ai loa i luga, i se a? E te faalogo ua vevela ae lou toto, ua vevela ae lou tino. Ioe, na o le fia fasioti tagata lava le mea e oo mai. Ioe. E faapena uma lava tatou. O le isi tagata, e filemu mai le nofonofo lelei, a o le a o manatu ma mafaufauga, sole e tea mai Iesu, e alu atu lava faapea mafaufauga maulalo mai Iesu ae tea mai, ioe, maualuga, e faamaualuga ana mea e fai, e le tautala mai, a o ana mea e faatino mai, e maualuga. Aisea? E faapena uiga o tatou. Ioe. Le mea lea ou te fiafia ai i le mea e talanoa i le natura, ioe, o le tagata soifua ma le natura o le Atua e ou oe ma au. Ae a e matamata nei la ia Iesu ma mea na ui ai lea tagata, sole ka fefe sole. Ka ke fiu, ka ke fia Iesu, a ta filemu atu nei, ioe, ae e fai mai loa pe ta te tau filemu, filemu, ae lagalaga mai e le toalua se mea ta faalogo atu, ua vevela e lota, na o lota fia tago atu ai, ioe. E oo foi la ia te oe ma au lea e te silasila mai. Te iloa. Te nofonofo fai mai se leo au e le. Ae tou te iloa. Thank you, Sierra. Thank you. Ioe. E te iloa e, Tou te le itupa o alii. La ta ola i le isi mea. Ah. Po o le a foi le faamaoni o le tamaloa. So le pasi e loa sina tino atuā. Mea lelei e lau mata, mai, ah. Talitonu mai le tala, e le mafai ona na pasi le tamaitai i luga. Ioe, te faataga le alu ai e, le alu lou ulu ae minoi ou mata. Ioe, e taulai i ai lau vaai. Aisea? O le faaosoosoga lena ia tatou. E oo lava ina tilotilo, vaai atu loa i le tilotilo mai se isi, mulimuli ai loa lau vaai. Faapena foi i le itupa o tamaitai. E alu alu lava e vaai atu loa le tamaitai i se tamaloa e momoo i ai, e faapena. O le natura lena o le oga. Come on folks, be real. Be real. Ioe. A le mea la lena e taua ai tele le tatou tilotilo ia Iesu ma lana. Aisea? Leaga e moi ia o mea uma, a o le uiga le mea o le ola faa-Iesu. E ta i taliga. Ioe. E te faalogo atu loa ua sasi la amata ona sese le savali e fagufagu mai ia te oe ma au. Pei lava e sese le mea lea o le a fai. Pei e sese le mea lea o le a fai. Ae leai se isi o tatou e sao mai mea, aisea, leaga o le mea faale-mafaufau. Ioe. Ioe. O le mea faale-mafaufau. E te fiu e te fia amiotonu i mea ia, o lena. O le mea faale-mafaufau. Ioe. Ua ou fiafia la ou te talanoa i le mea lea. Ou te iloa. Bye kids. Thank you. Ia, lea faatoa mai lau fanau sa o e ave le latou tinā e fafaga, ioe, o e ave e fafaga, ia ae faavalevale ai lava faapea si mea i i na o ia, ioe, ia faafetai. Na, o lea lava, o lea ou te challenge ina oe i lau faalogologo. A o le uiga la lea o le feau faa-Iesu, ioe, e ta te tau mulimuli atu loa lota, ioe, tau follow atu lota vaai faapea, Tuilaepa, sese le mea lena o le a tilotilo i ai oe. Ioe, sese le mea lena o le a tau, tau mulimuli i ai le vaai a taua. Ioe. O le uiga lea o le feau faa-Iesu, na te faamatala loto ia te oe, na te faamanatu mai ia te oe. Ioe. E na te faamanatu, e na te tātālogo mai ia te oe ma au. Come on people, be real. Lea ou te talanoa atu i le mea tonu ma le mea moni feagai ma le tagata soifua. O le isi lou matua, o le isi toeaina, e toeitiiti lava i le lua. E faapena, e faapena uiga. Ioe. E le gata, e le gata la i mea faapena, a o le mea o le talatama. Ioe. Tasi le mea taua, o le tasi le mea tau tilotilo, mea o le talatama. Aisea? Selfish. E manatu lava i ona mafaufauga faale-tagata soifua. O le mea tau a'u. O le mea tau oe. Tau te fiu e o ese i mea ia. E te fai mai, fai mai te, e te oe. Ai, a latou nei la se isi matua fasi moamoa lava ia, ia, ia lou atalii po o lou afafine i ou autafa. Ia lea ou te fai atu ai. Po o le a le palaai e tau i le lagi o taita le tagata pito palaai o le lalolagi, e au lava ina tatago atu, ioe, e oo lava i le fasi o le tagata. Fasi lava ia moamoa le tagata. Aisea? Leaga e faapena uiga o le tagata soifua. That's our human nature. Tau te palaaai, palaaai, palaaai lava. E tago loa se isi i le mea o le fatu o oe, e uma i ina lou palaai. Aia, leaga o tatou uma e tausinio tatou mafaufau i mea pito sili ona maualuluga o le lalolagi lenei. Be real. Be real. Te le o matamuli e faamatala le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Ua fia ni tagata o le Atua e pauu i mea tau tamaitai. Fia. na avane tatou Tavita ma Solomona o tagata o le Tusi Paia, o i e matua toulu ai, matua pauu i mea ia. A o le uiga la lea o le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe Samoa, o le mea o le a? O le feau faa-Iesu e ta mai le logo, sole, se pei lava e sese le mea lea o le a tau agai i ai tatou. Mea ia e tulai mai i le tatou atunuu, leai ma se... E fiu Iesu e faamatala mai le mea o le ui i alasili ona maulalo, sole le fia nofo tatou i lalo. E le fia mau tatou i lalo. E amata tatou oso, se o luga e pigipigi mai isi mea a matou. O luga, e oso a tatou o luga. E musu tatou e mau i lalo. Alu e faitau le Tusi Paia lea ou te fai atu ai ia te oe. E te fiu e sue se upu maualalo. E le o le sao lena o le upu. E ala ona fatu faapea le gagana, e te le maua luga pe a e le iloa mau i lalo. Mau po o le nofo i lalo. E foliga e malie lau tautua mo oe, a o lea ua ou talanoa sao atu lava ia te oe. Aisea? E oti ai foi au. E oti uma ia tatou. E oo i le aufaigaluega lea ua... Yes. Ioe. A lea e te fai atu soo lava le tala. E mai Iesu, fai mai Mose, aua e te mulilua, a o lea ou te fai atu ia te outou. Ioe, e te agasala lava i ou, i nai ou fofoga, i ou mata, i le manao, i le pupula o mata o tatou. Leaga o le mea faale-mafaufau. Ioe, a o le uiga la lea o le feau faa-Iesu mo oe ma au. E a? E faamanatu, ta te vaai atu loa la, ioe, e ta mai lava le mea i o taliga, sole, se sese le mea na la fai. Ioe, a o le feau faa-Iesu lena. A ua a nei tatou? Ua a nei tatou? Mea ia e pepese mai nei, ua ou te i lava sole. Uma lelei le polokalame mai Ausetalia. Ta fio la i le faiga o au e na fai mai ai. Ioe. Fai mai e Rimoni, ia ma le uso foi lea e fai lana leitio i Samoa. Ioe. Fai mai o au e leai ni pepa. Fai mai o au si tamai mea faapea lea e fai ai lau, ia se vaai lenei potu tele e totogi ai tupe. Ioe, totogi le rent totonu o lenei potu e fai atu ai. A lea ua fai mai si tamai e tau le ofi ai se isi i totonu o le potu lea e fai atu ai le tautua ma le auaunaga. Fai mai e laitiiti lou fale. Ioe. Ea, a ou fai atu nei la ia te oe Samoa, ioe, o ita ta te loto maulalo tele, ioe. A e sole, si ou te faavalevalea, pe a faapea, na, a ou fai atu nei ia te oe, ai, fai ai pea laua. O au o le vale, pe a ou le tali i mea ia. A o le uiga la lena o le feau faa-Iesu. O le a le feau faa-Iesu? Maumauina lou taimi. Faafetai i le Atua, na la e alu i Samoa. Faafetai i le Atua, se o na e i ai le roof above your head. Faafetai i le Atua, na e mafai ona faatino lau feau e faaleitio. Sole, ai. E pau lava le mea e faamanatu mai ia te au, e le maumauina lou taimi. A le moni, ia se taimi o le tausaga nei, ta fetaui lea i Samoa. Ioe. Na e la ia e ta te feiloai, ia na e iloa laia lea. Pe fai ou pepa, pe leai ou pepa. Ioe. Na e iloa laia lea, e laitiiti le mea lea ou te nofo ai. E laitiiti le mea lea e tautua atu ai le tautua ma le auaunaga. O lena. Ioe. E le maumauina le taimi o Tuilaepa. Aisea? tele le faleaoga. A lea na ou amata atu i le mea lea. O lalo e amata ai si mea a tatou na maua lea o tatou i luga. A o le mea lea e tele ai outou nei, tou te amata, tou te omai loa, luga loa. Tou te iloa le mea e maua i luga, pau ifo lava i lalo, salalau. E pau lava ina matua pasalalau lava le mea a tatou. Ioe. E se manaia lalo. E manaia fai mai le upu a Samoa, mau i lalo. Mau i lalo tatou. A iloa e oe ma au na mau i lalo, e maua oe ma au i luga. E maua tatou i luga, ina mau i lalo. Ia lena. Faafetai i le Atua, ou te le o nofo i lalo o se laau. Faafetai i le Atua, ou te le o nofo i se aualatele. E i ai si ou fale, lelei le mea e nofo ai. Ioe. Ou te le iloa po o fea mea omai mai ia tala. Ioe. Ioe. A na fai mai nei o au e homeless, au i kafi o lae, ioe. E faafetai i le Atua, God provided the roof above my head. Ioe. A le a le mea, le a le mea, ia, ai le o talanoa. A o le nofo la le Manson. Ah. Ae nofo i tupe a isi tagata. O le a faafefea lana fai? O le a faafefea ona fai? Manaia ia o le polokalame a le Atoa o Samoa, ia, ma le Faigamalo Tutuila ma Manua. Lea faatoa taumavae atu. Tulimatai e tagatanuu o Samoa, Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo. O a auga o lea feiloaiga? Na ou maua tala, tapena le ofisa o le Faigamalo Tutuila ma Manua i Motootua, see mai le mea sa i ai, lea la a fausia le fale o le Faigamalo Tutuila ma Manua i totonu o le Malo. Te le iloa po o i ai se Tutuila ma Manua mo le Malo o Samoa. Ae o amataga ia. A o le mea malie, o lea e mafuta itu ia, e le gata na fai mai lea foi vaega, se o mea a matou ua leva ona fai. Mea ia na fai e matou, ua leva ona fuafua mai e matou. O le a le mea lea e faamatala mai i i? Sole loto leaga. E leaga loto. Ioe. E faamaualuluga mafaufauga. E le mafai ona omai faapea, sole, faafetai lea ua tapena e le Malo fou lea faiga lelei. Ioe. Aisea? E le mafai ona o ifo i lalo. E tausili lava o matou na faia le mea lea. O a tou mea na fai? Ioe. O a tou mea na fai? E le galo ia te au le polokalame foi a Tuilaepa na fai i le vaitaimi lava e le i taitai suia le Malo. E pei e foliga i lana gagana feagai ma le Malo i Sasae, e pei e faapena lana gagana, pei e faamaualuga, pei e vaai maulalo, ioe, i le motu i Sasae. E le sese lau tala lea e fai atu. Ioe, ou te lava atu ai foi e aumai mea na na ou faalogologo ai ma ou matamata ai, ae a o e faafogafoga mai oe, pei e na fai mai sao lava sailele i lana polokalame lena, ou te le talanoa i le Kovana o Tutuila, o au ou te talanoa i le Peresetene o Amerika. Ia, o lea ou te manatua. O lea ou te manatua le mea lena. Aumai, vaai le mea o le ola faamaualuga o le tagata. Fai mai o ia e le talanoa i le Kovana o Amerika Samoa. Ae a? E talanoa sao lava i le Peresetene o Amerika. Ua a nei la? Na ou fai atu e amata mai loa tatou i luga, na o le pasalalau lava le mea e sosoo ma tatou. Ioe. A le pasalalau lava. Ioe. A na iloa e le vaega lea na nofo i lalo, faapenei lava la e maua i luga. e faapenei lava le maua i luga. A ua le mafai, ua le iloa e i latou ona mau i lalo. Ua feosofi i luga. O le a la le mea lea ua tulai mai? Pa salalau. Leaga e leaga le mea o le ola faamaualuga o le tagata. Tasi lea gagana na gagana ai le tagata lea. O le a? Ou te le talanoa i se kovana. Ou te le talanoa i se kovana o Amerika Samoa. Faauta i ai. O fea e maua ai ituaiga? E maua i luga po o lalo? Na, e sasasasa mai luga mafaufauga. Le iloa e sailele ona mau i lalo. O le tagata atoa o mafaufauga o luga. O luga na maua ai, e le i amata i lalo. Na avea ioe, le faaeaea a le atunuu ia ma le fesusui o le isi vaega, na sasasasa ai loa i luga si mea a tatou. Ioe. O luga lava, na maua ai luga Tuilaepa i le tele o taimi. Le 20 tausaga talu ai, a tasi lea pine faamau o lou talanoa lea e fai atu. A o i ai se isi e mafai ona toe maua mai le polokalame lena, le a le igoa o le polokalame? Itula ma le Palemia. Se i tago ea se isi se i sue mai le mea lena. Na na fai ai le saunoaga lea, se ou te le talanoa ma se kovana i le mataupu le vaitaimi o le talanoaina o le pemita. E fai foi le tala lena a le toeaina. O au ou te le talanoa i se kovana, ou te talanoa i le Peresetene. Ma e le talanoa le Malo Tutoatasi i se territory. A la lea ua o atu le Malo fou ea? E o le Malo Tutoatasi e o pogi ma le territory. Aisea? Pe territory, pe Malo Tutoatasi, Samoa i le Samoa. Ae le avaea faava o Malo e fai ai o le mea o le faamaualuga o le tagata. Ua a nei la? Lea foi la ua o atu ia le faatuatua i le Atua Samoa e feagai ma le territory i le afioga i le Kovana ma le Sui Kovana ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua ma le atoa o Samoa. Ua a la? A lea foi fai mai ua o e sue mea. Lea ua fai mai ua o e a ma a, o le mea na amata e latou, o le mea na matou faia. Ua a le mea o le soifua ma le ola faamaualuga o le tagata? Ua. O fea o taoto ai mo le mea o le fiafia e maua i luga? O fea? Ioe, lena. Pau mai lava i le mea maualuga, pasalalau mea a tatou. E faamaina, e fiu e toe taumafai, matua salalau tasi lava si mea a tatou. Ioe. E fa'i foi le mea o le a foi, mo le solofanua e fai salalau atu lana feau i luga o le auala. E le maua mo le tagata ola e maualuga, ae palasi matua salalau tasi lava. Ioe. Leaga. Sole leaga le mea o le ola faamaualuga o le tagata. E leaga. E leaga le soifua. Nei la ua sau nei la. Toe taumafai mai ma tagata latou te taumafai e lagolago. Ia la, e faaleaga atu ai ma au i le aualii. E le tele i ai sou taimi leaga e te ua alu i ai lou mafaufau ma le sao ai loa lau talanoa ia te oe. Ma le sao ai loa le galuega faa-Iesu. Ioe. O le galuega faa-Iesu lea, e fafagu mai i le mafaufau o tatou, aua le amanaia mea ia. Ma aua tatou te pau i le leaga lea. Ioe. Taua. O le uiga lena o le feau foi, ae tatou te le fia Iesu. None of us. Nobody. E see i seevae ia. A o le a la le uiga o le feau lea? E tā i taliga, e faamanatu taliga, ou te le apaapa tele i ai, e se aso lea o vale mea. O vale mea. O fea lau faasaga tonu pe o vale. Ioe. Uma lelei lava le polokalame, o le faiga. Fai Niu Sila i le polokalame le uso i Niu Sila. Fai le isi uso i totonu o Ausetalia. Ina fai mai lea o le a faasagasaga mai ia matou e toatolu faasagasaga mai. Ia si uso lea i Ausetalia. O a paupau e te iloa? O a ni mea e te silafia? Le maumauina lou mafaufau atamai e feagai ta te le feagai. Ioe. A o oe Limoni, lena, ou te alu atu i Samoa i se taimi o le tausaga lenei. Na e iloa ai le sese ma le sao o lau tala na e faalele mai luga i ai. Ioe. E te nofo i le mansion, ae e te nofo i le afu o tagata. Ia. E mama'i lau fanau. Ioe. Aisea? So le o le afu o Samoa, e oona. Tago foi le, ae tago foi e ke tago e taste lou afu. E te taste atu lava e oona le mea. Ioe. O oe na le tagata taalo, a sisina e nei se mea o lou afu, e ke tago atu, ku faapea lou faiva foi, e tago e taste le mea. Taste sour. E oona. E oona le afu. Limoni, si ou uso e, te ofo i le lelei o le ola na e te ola ai. Te ofo i lou mafai na e ola. Na tou toe taumafai nei la e toe lagalaga e faaleaga le Malo o lo o tulai mai. Lea ua outou omai fai mai e o le Malo e sue mea. A lea ua fai atu le tala. O mea na outou taumafai e faaleaga ai le faigamalo a Tutuila ma Manua, fai mai Tuilaepa, se ou te le talanoa i se territory. Ou te le talanoa i se kovana, ou te talanoa sao i le Peresetene o Amerika. Ua a nei la? E le fia talanoa atu Joseph Biden ia te oe. Matua pei e vaai Joseph Biden Tuilaepa ia te oe, o le mea elo i le vaai. E le fia vaai se taitai o le Malo lenei ia te oe. E a le mea o le tagata ola faufau ma le ola faamaualuga? Na, faataitai na mau i lalo. Ae toe faataitai atu nei na e mau i lalo i le taimi nei. Aua e te toe taualaga i luga ma leaga fua lou loto i luga i le Malo o lo o tulai mai nei. Na tou le fai mai lea o le tala Limoni. Talu ona tulai mai le Malo fou, leai ma se mea e tasi i tau galuega tau atinae. E o atu le Malo fou, ua fau ma soloi o lo o lelei le faavasegaina o tupe a le Malo. O a molimau ola o mea ia? Afai na lelei le faaiga o tupe o Samoa, aisea na le totogi ai aitalafu o Samoa? Aisea? So lea le valea uma Savaii. Ma e le valea Savaii. Ioe. Afai e tele tupe na tou tapenaina mo le Malo o Samoa, le a le mea na tou le totogi ai le aitalafu ua oo i le 1.4 billions? O fea la o i ai le atamai? O fea o i ai le poto? E so le matamata e talie atu Amerika Samoa i le tatou Malo. Ioe. E a? 123 tausaga o malu puipuia eleele e le tago foi i ai Amerika i eleele. Ioe, e respect e Amerika le latou sainiga feagaiga ma Tutuila ma Manua i ona eleele. E le valea tuaa o Amerika Samoa. Ioe. A lea ua 123 tausaga. A o lea la e fai mai si vaega sia na, ioe, le toilalo popo na toilalo popo atu. E le fia talanoa, ou te le talanoa i se territory, ou te le talanoa i se kovana, ou te talanoa, o ai oe e te lua feagai ma le Peresetene o Amerika? Ua a la? O a nei la? Ia. E pei e vaai Joseph Biden i le Morekae moa foi lele paepae i luga ae ululi i lalo. E mea o le tagata e ola faufaualuga, e ola faamaualuga, e oki a, e oki a e valo mai from the bottom of the pit. A le mea lea e taua ai lou talanoa i le mea o le upu faamaualuga ma le upu loto leaga. A leaga lou loto, do something better to bring you up to somebody's level na e te loto leaga i ai. Ae a leaga lou loto from the bottom of the pit, ma e na o lou, na o lou tau faaleaga ma e nofonofo i lalo e leai sau paupau e faia, e ke oki ai lava i le, ia, e ke oki ai i lalo i le taele o le simesi. A lea, o le mea o le tagata pau sili na pau maulalo. A lea lava ou te fai atu, e te lē toe pai i le mea sa e saofai ai. Aisea? Ua e take advantage. E le gata e te take advantage i le finagalo o le Atua, na tuua oe i le mea lea. E pei lava oe o le tupu o Samoa. E pei lava outou. Lea foi la e sau le alii ulupoo lea gagana i le gagana lea. Ta te feiloai i Samoa, lea ua fatu sao lava le tala ia te oe. Ioe. Te faalogo i le gagana. Ou tago atu taimi atu le polokalame lea. Ua ia fai le Aso Sa lea na tea nei. O lea la ou te fia, a lea la ou tago e valaau atu oe lea le leitio lea i Ausetalia. Lau, o au lea, lea ua o au lava lea. Tilotilo mai i ai, e te valaau mai, valaau mai la au i le, lea la ou tago e tau atu lau telefoni, se i ta i luga lau telefoni i faamolemole. Lea ua tu, lea ua taunuu mai le teine aso fanau, ua maona lelei le teine aso fanau. Ia o lea e fai mole atu si mea a tatou. Ioe. Ta i luga lau telefoni Toleafoa. Faafetai Su'a lea e valaau atu ia te oe. Ioe. Lea la o lau valaau atu leaga ua maoae au tala ia e te fai mai. Ioe. E i ai lava le tala foi lele a le palagi. Fai mai le tala a le palagi, se just ignore the fool. Ioe. Ia lena. Lau telefoni, 562. Ioe. Pei au te valea pe a ou tuu atua lau telefoni i luga i i. Ah. Valaau mai le messenger. Valaau mai le messenger i, ta talanoa le messenger le siufofoga o le taeao fou. Ma every morning. Lena. Valaau mai ia te au, se o tatou talanoa. Pe a faapea o le lua galuega tele lea. Ia o la tau whanau. Ia, o le tele lava lea o au tala alii Toleafoa, e te lua atuga ma Savea, le faatoa faaee i ai le Leiataua mai Manono. Mea moni ma mea faamaoni. Ioe. Tou te atuga ma, tou te atuga ma Fonoti nei na ia outou i Tutuila. Ioe. A le lau fai atu ia te oe. O au lea tautala atu, ou te masani i le mea e tau o le mau i lalo. O lalo lava, maua ai malo a tatou. Ioe. Ia, e le tele sau, ioe, e le tele sau i le mea lena. Ae pei o le mea lena i le atoa o Samoa ma le mafutaga Tamaitai Palemia ma nisi o Minisita ma le Faigamalo a Tutuila, ese le matagofie sole. Matagofie. O le a? O le taumafai e lalaga, e lalaga le mea o le a? O le nonofo lelei. Leaga e tusa lava pe i lalo o le faamalu o le Malo tele ia Amerika Samoa, e le mafai lava ona aveesea Samoa. O le tagata Samoa. Pe fai se pito i Malo Tutoatasi pe leai, Samoa o le Samoa. We are all Samoans. Tatou o tagata Samoa. Pe pi i se piitaga oe Samoa i sifo i, leai. Pe le iai, pe leai. So le o tatou na fausia tatou e Samoa. E le Atua, o tatou tagata Samoa. O lea la e taumafai ia vaega ia e lua i le Kovana ma le Palemia o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia, e lalaga si mea lea. O le a le mea e lalaga? E lalaga le fesootaiga lelei o tagata Samoa. A lea foi ua oso, feosofi lou alii fai mai, mea ua leva ona matou fuafua maia. O mea ua leva ona matou taumafai e fai le mea lea. Lea ua matou o ese, a lea ua taumafai atu lau vaega ia. Se fauta i ai. 20 tausaga o tau faufau mea ia. A o lea la ua omai fai mai ua alu tupe a le Malo, o tupe na faatau ai ietoga, o tupe na faatau ai tagatalo. Se outou faaauta la outou i le mea mo le loto leaga. E valo mai lava. Pau lea o le mea, they crying from the bottom of the pit. Trust me, they will die from the bottom of the pit. Yes. E uma ai ai i lo latou soifua. E feoti ai ai i from the bottom of the pit. E le toe pai mai i luga o le mea lea e leaga mai ai loto. Ioe. Ae pau lava lea o si mea. Na leo mai lava, taumafai e fai taumasei, fai taumasei. Na tou faufau, na tou taumafai la e lalaga le mea lea ma Amerika Samoa. O le a le mea na le faia i na tausaga e tele? Ioe. O le a le mea na le faia i na tausaga e tele? A lea na e lafo le upu, se o au te le talanoa i se kovana, ou te talanoa i le... E tago se isi sue le mea lea ou te talanoa atu ai. A le fai soo ia. Ia lea la ua omai le vaega na filifilia e le atunuu, filifilia e le Atua through the people of Samoa. A lea foi ua leaga i ai loto. Lea ua omai, ia le isi lava tala a le tagata le Rimoni na ou faalogo fai mai, ia, o Samoa lava ia, o le toatele o Samoa ua toe fuli uma i le HRPP. O fea pine o mea na e aumai ai? Na fai nei le social night a le vaega lea. Faamanatu faatasi ai ma le aso fanau o le latou taitai, taitai o Petesa. E le o se taitai o le Itu Agai, taitai o Petesa. Ta toe alofa atu ai i ai. Ua mutimuti vale lava lo ta alofa i ai. Ioe. Aisea? Sole leai ma nisi lava. Oka oka e se fale. Leai ma nisi o lenei faamoemoe. A ua leva ona alalaga mai. Leva ona fa, ioe, o ae le latou komiti fou lea ua i ai le latou komiti e faamanatu mai ia Samoa. $50 o le faili matagofie o le a fai le faili. Ua ala, o fea la, o ata manino ia Samoa, o le fuli o le atunuu i le ola o le tagata ola faamaualuga. Le ola o le tagata ola faasausili. Ioe. Lea ua uma atu palota laiti. E le gata i le palota o Vaimauga 3, o Savaii i Safune, o Aleipata, uma lelei palota ia. O a? O itumalo a le outou ia. Le HRPP, o le a le tulaga o tulai mai? E le o ata ea ia o lo outou toilalopopo? E le o ata ea ia e le toe tulai outou? Ah, me le, ioe. Just give it up. O ane lagolago o le Malo. O ane lagolago o le Malo o lo o tulai mai le taimi nei. Don't waste your energy. Don't waste your time. E maimau ai, ana sefe le ea e fai ai se feau le paoa o lelei. Sefe le ea. Ae le o le faaalu o le ea i mea le aoga ma maumau ifo, ia saga alu lava lou ea lea ou te... Aisea? Se leaga o lea e alu aoga. O lea e alu aoga le ea o au lea e talanoa atu. Ioe. E talanoa mai lea o sailele i lana polokalame foi ma le aualii ia mai Ausetalia. Amata mai lava fai mai, na te i ala ia lea ua fai mai, o le po ua le aumai sao le mea i le mataga o lona aso soifua ma latou sailiga tupe, leai ma nisi o le atunuu e lagolagoina. Ae te fai mai, pauu faatasi mea a le latou ekalesia ma lona aso fanau ma le function after match. Ioe. Te i lea ua fai mai ua pauu faatasi mea ia, ua le ma, tusa o lea ua nofo ma faamatala mai mea na ua leai ai nisi o le matou faamoemoe. E le valea le Atua, lea ou te fai atu. Tou te toe fiu ai, vaai lea tou te omai faavalea, o outou tagata tau faavalea. E le o matou, e le o le, e le o le FAST, o outou. Aisea? Ua fia ni mea le atunuu e fai a le toe fai Samoa, e le o toe lagolagoina outou e le atunuu. E le toe ma e le toe lagolagoina outou e le atunuu. Ioe. Aso ia tou te ola tau faavalea. Ia valea na sau nei le alii, ua le gata i le faaleaga o au, faaleaga le uso i Niu Sila. A lea ua nofo ma fai lenei tala tele a o Samoa lava ia, toeitiiti lava toe fuli uma tagata o Samoa i le latou vaega. Ia se i faauta i ai. Se i faauta i le mea o le faitala tau faavalea. Ioe. Ia lena. Saga alu le ea o Tuilaepa faafetai lio sua. Ioe. Saga alu lou ea. Aisea? Leaga o lea taua. A o le ea a outou, e sefe faamaifi ai. Ioe. E se faauta la i ai i le aualii ia. Lea e omai ma fai mai, ae vaai, pau ia o tagata sole, e malamalama i le faamaifi a Tuilaepa. Ioe. E tatou faalogologo uma. E fai le feau a Tuilaepa, ae fai mai le alii lea i Niu Sila. Ioe. Ia, lea ua ou malamalama. E malamalama i le gagana o le muli o le isi tagata. Tulou. Ua a nei la? A lea e le uma le mea o le tau faaleaga ma le mea o lea. Ioe. E malamalama, e fai le feau. Ioe. Ioe. Leaga le tagata e le mafaufau sole. Leaga le tagata e le mafaufau. A o le ke vaai atu lava, na o le fai lava o le tala i pasene. Ioe. Ma pei e, ua iloa foi tatou a pa, faapa le fana pei e te tausae i luga se i faapao lelei le tama. Ioe. Na faamaifi lea o Tuilaepa, ae fai mai lau tama lea i Ausetalia, ia, o lea ua matou malamalama. Sole malamalama i le gagana o le faamaifi sole. Kau vaai ni mea o faapea sole. Talanoa ma le muli o le isi tagata. Ioe. E le o toe natia mea ia. Leai ma se mea o mea ia o toe malamalama uma ai Samoa. A lea i luga o upega tafailagi. O le a? O le talanoa, talanoa mai atu i le epa, sae i luga le vae, fai le feau. Ae ua le leo tele. Ioe. Faamaifi mai, a o le talanoa. Pau lea o le faamaifi e lago, ioe, e le gata i le lagona, ae sosogi mai ai Ausetalia i le leitio lea, tulou. E le o ua ou taua atoa ia tagatanuu o le tatou atunuu, ae o le tagata. So le fai maifi Tuilaepa, ae fai mai ua ou malamalama, lea ua matou malamalama. Oh my goodness. E malamalama i le gagana o le taepu o le isi tagata. Tulou le gagana. Leaga e le mafai ona e malamalama pe a ou le avatua sao le tala. Te fiu e alo atu i le faamaifi, ia, faigata ona e malamalama. Ae. Se faautala i ai. A o le a fiafia e aumai ma... Ana o au ana fai mai se feau faapea a se tagata ia te au. Te iloa ana fai mai faapea se feau, ioe. Se, ana faamaifi mai faapea le taitai o le Malo i le taimi nei. Ua leva ona ou fai atu sao i ai le tala. Sole. E mea e alii ai se fai ai o tatou. Ae pau lea o le tagata sole fai mai le feau a Tuilaepa e fai mai, faafetai o lea ua ou malamalama. Malamalama i le taepu a Tuilaepa. Ai. Pau lea o le faamaifi e gagana e malamalama ai sole le tagata sole. Sole. Faatoa ou vaai ni mea ua faapea. O le a e laga i ai, o le a e o i ai, o le a e fesusui ai. Ai ana sau a, ioe, ana sau a la le latou taitai sili e kiʻo i gutu o le a la le mea e fai? E a le mea moni lava le fai atu. Ana sau sao atu le epa na ona sasae a le vae, kiʻo i gutu. Lea ua ou malamalama. Lea ua ou malamalama, faafetai ua matou malamalama lau Afioga i le Taitai Sili. Ka fefe sole. Koa ou vaai ni mea i lalo o le la ua faapea e malamalama i le gagana o le muli o le isi tagata. Ai, soo le kafiola e sole. E sao lava la lau tala lea e fai atu. I just ignore the fool. Sole o vale mea sole. La ua latu nei la e faasagatonu le vale. Ua ka fefe valea sao ia maau. That's enough. Na, uma na. Mai ou te le maua lou taimi ia te oe, lea, lea tama lea i Australia. I don't waste my time on you. Rimoni, so le se ina e poto ia sole. Ina poto ia. Le a mea na tuli mai o le malae vaalele. Le a mea na e fufu ai nei le toalua o le isi tagata. Na tuusao le gagana. Ioe. Aisea? Le a mea te fai amio valea i luma o le toalua o le isi tagata. Aisea? Ai la sau nei la e tou te lua mai e faaleaga au. Le a le lua paupau e maua atu ia au. Na o le, na o le pea kokigi lava le mea ou te avatua ma aulua. Ioe. O mai mauiga lua taimi e faaleaga ai fua au. Ma isi taulelea ia. Leai se lua paupau lava e maua atu ai. Ta le pese. Ioe. Ta le pese lea. Ona te i tau vavae tatou foe. Na o kama misi, ia pese le mai tatou foe tele. Tulou, tulou ia, Samoa lau pele. Ua tatala i le alofa o le Atua, o aso tele. A o au upu ua fausia i le alofa. Aua Samoa o le Atua o lau tautoga. Aua Samoa o le Atua o lau tautoga. Aleluia, Osana, ua taunuu la tatou folauga. I le taitaiga alofa a Iaue le Atua o Samoana. O le 60 lenei o tausaga o ta saoloto. O loo sapaia pea Samoa e le Atua poto. O loo sapaia pea Samoa e le Atua poto. matua fafine o e lagona. Lenei aso tāua ia Samoa i lona saolotoga. Loiu peni taimane lena Samoa ua e taulima. Ua momoe mai tia sa tua ana asaina mai lou saolotoga. Ua momoe mai tia sa tua ana asaina mai lou saolotoga. Uso ea matua fafine po o e lagona. Lenei aso tāua ia Samoa i lona saolotoga. Loiu peni taimane lena Samoa ua e taulima. Ua momoe mai tia sa tua ana asaina mai lou saolotoga. Ua momoe mai tia sa tua ana asaina mai lou saolotoga. Tupulaga o aso nei, lou saolotoga ia e iloaina. Lou tutoatasi o lau fua ua sisina. Na masaa le toto o nai tuaa sa tauivina. Na maliu fasia tamasese mea o le talofa e le tamaaiga. Na maliu fasia tamasese mea o le talofa e le tamaaiga. Tupulaga o aso nei, lou saolotoga ia e iloaina. Lou tutoatasi o lau fua ua sisina. Na masaa le toto o nai tuaa sa tauivina. Na maliu fasia tamasese mea o le talofa e le tamaaiga. Na maliu fasia tamasese mea o le talofa e le tamaaiga. Se te ufunga laau i lou mafaufau. Le mitamitaga o lou agaga o oe Samoana. E tele tausaga sa tatou valavala. A o lenei aso Samoa ua atoa ai tino le tama. A o lenei aso Samoa ua atoa ai tino le tama. Teisa te ufunga laau i lou mafaufau. Le mitamitaga o lou agaga o oe Samoana. E tele tausaga sa tatou valavala. A o lenei aso fia me mataafa ua atoa ai tino le tama. A o lenei aso fia me mataafa ua atoa ai tino le tama. Ia saga faaleeleina ai pea o i au e le Atua o Samoa na. Ia saga faaleeleina ai pea o i au e le Atua o Samoa na. Haleluia! Tamāloa Misi Luki, Misi Luki Su'a, ia pese le tamāloa le history. Tala faasolopito o Samoa, matagofie. Tamāloa e uma le fati o le pese ae le uma upu o le fuaiupu. A tago nei la tamāloa e momono uma upu, ia, e alu alu le fati, uma le fati, a la e tau monoti atu upu o le... What a talent. Ia, le susuga ia Misiluki, Tolumaanave Misiluki Sua, ia pei ona outou faafofoga mai i ai. Lea ua taunuu mai tatou talafou mai Samoa, ioe, taimi nei, lea la tuu atu i ai, ia ona faaauau atu lea pe a uma tatou talafou mai Samoa. Sau loa pese loa i ai. O le tautua a lau atamua mai Samoa. Ua atoa ai nei le 123 tausaga o agiagia pea le fu'a meleke i laufanua o Samoa i Sasae, mataina le sao o tagata faigaluega a le Fale'i'a o le Sitaki Samoa i Satala i le sisigafua a Tutuila ma Manua i le aso, ma faalauiloa faalauaitele le KVCK TV. Ae usi mai le faafofoga i le faatepa ai o le tatou atunuu i Samoa nei i le Fale TV o Amerika Samoa ma le Afioga a Tosi Tupua. E le lava nai o tatou tagata i nei e galulue i le Stakis, o le mafuaaga lea e aapa ai o i Samoa Tutoatasi ina ia alolofa e fesoasoani mai. Faaauau ai pea le tautua a le tatou Stakis, ia ma lena pei ona outou silasila mai ai, ia le solo tele lena. Ou te iloa e leai ma se isi o le Stakis o toe nofo i o le ofisa, o lea ua oo uma mai i inei i le malae o le Vetereni mo le faamoemoe i lenei taeao. Malo Stakis, malo le tautua, malo le alofa ia Amerika Samoa ma lona faamoemoe. O lea foi ua maua le tala pei ona saunoa le Afioga i le Kovana Sili, o taeao le aso malolo, o lona uiga tatou te malolo faatasi uma taeao. Faagasolo pea le solo lenei tele a le tatou Stakis Samoa mai inei i le tatou malae o le Vetereni. Auala lea sa vavale atu ai ma nai ou tei mai Falealili. Le Afioga i le Kovana Sili ma le faletua, le gata i lea, le tatou aoga maualuga e tasi lava i Manua, ia lea ua mulimuli atu ai nei tua tatou faailipu le marching band a Manua High School lena ua oo mai nei o matou luma. O maitauina ai le faitau selau ma selau o le savali faaaloalo a le kamupani gaosi apai'a i Tutuila le Starkeys. O le savali a le aufaigaluega le Starkeys Samoa na numera silia ai i le toatele, ma o le tele o le aufaigaluega o tagatanuu atu i Samoa nei ua nofo mau ma galulue ai. E le gata ina i ai le sao o Samoa Tutoatasi i lena vaega o le sisigafua a Tutuila ma Manua, ae na valaaulia aloaia mai ai foi le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma le Masiofo. O molimauina mai foi e le Susuga Pau Roy Ausage mai Tutuila le avatu o le sao o le ausiva a lona afioaga o Siufaga Falelatai. E faafiafia le polokalama a le Arts Council o le Sisigafua Amerika Samoa ma faasolo atu ai le latou faasailiga-tupe i le aso Lua o le vaiaso nei o a taeao lea i Utulei, ma faia ai a latou po siva faa-Samoa i le po o le aso Lulu le aso 19. O laulau ua faasalalau mai e 1000 tupe Amerika mo tagata e toaono, ma valaaulia ai le lautele o taitai o le faigamalo E aofia ai ona Senatoa, Sui o le Fono, o Faatonu, ma so o se tasi e fia lafo sona sao i le sailigatupe a Siufaga Falelatai i Tutuila. Ua fetaui uma nei faamoemoega ma le faamanatuina o le 123 tausaga talu ona sisi le fua a Meleke i laufanua o Samoa i Sasae ma o latou pulea. Ua tuua ai le Malo e le Susuga i le Aposetolo Viliamu Mafoe, ae o le a manatua pea o ia i tala faasolopito o Samoa ma atunuu o le lalolagi na oo ma pai atu i ai le malosi o lona talitonuga faakerisiano, ma faamau faailogaina ua ia tuu i loto o ana tagata lotu, ae o lo tatou atunuu, e pei ona molimauina ai le malumalu e sili ona tele a le Worship Centre i le taulaga i Apia i le agai atu i le malae o upufai a Samoa i Tiafau. Ua faamauina foi le susuga i le Aposetolo i le tele o soifua ua sui ma faaolaina i ana lauga ma talaiga, ae o lona sao i le faanofofilemuina ma le tuuitiitia o sauaga i totonu o aiga e ala i le upu folafola na ia lauga i totonu o maota ma laoa tauala atu i le leitio le Uaga o Faamanuiaga ma le Kingdom TV, ae o le aoga faamisionare. Matauina le lanu eseese o atinae sa ia fesoasoani ai i soifua o tagata o le tatou atunuu, e aofia ai le tuua o le Malo, ae ua mautu le maota tapuai tele e ofi ai le tusa o le 3,000 tagata lotu i faamaumauga ua atoa tonu ai i le masina lenei le tausaga talu ona faaulufale. O le atinae lotu lea na amata mai potu o fale i le taulaga ma faasolo ina tupu ma faia ai tapuaiga i le Apia Paka. Sa tupu atili ma faasolo atu ai i le fale taalo o le Paka i Tuanaimato. Le susuga i le Aposetolo Viliamu Mafoe sa ia faavae maia le Ekalesia Worship Centre i le tausaga e 1997, ma sa avea foi o ia ma faatonu o tupulaga mo Keriso. O le amataga o le vaiaso na tuumalo ai le susuga i le Aposetolo i le 66 ai o tausaga o lona soifua, ae ua tuua le faletua ia Lavina ma le nofo a alo. Polokalame ona toe sauniga ia tatou tala mulimuli mai. I nisi o tala, o le tagata ua faamauina le salamo moni ma le faamaoni i le taimi atoa na falepuipui ai i le toese i Tanumalala, o le tagata lena ua ave i ai le avanoa i lalo nei e toe mafuta atu ai i a latou fanau, i aiga ma nuu. E ui ina ua faamagalo i lalo nei o se taunuuga o le Fono Faatonu a le Palola, ae i ai lava tuutuuga e ao ona o latou mulimulitaia, ina ua faaauau ai pea ona saoloto i tua mai o aupā o le falepuipui. I le faatalanoaga a le Leitio Polenisia ma le Komesina o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo na ia faamaonia ai ua tatala i tua se vaega o i latou na talosaga e magalo i lalo o aiaiga faapitoa po o le palola. E lata i le 50 tusi tatalo na oo ane i luma o le Komiti Palola, peitai, e le atoa le 20 o i latou na filifili ma manuia. O lena vaega na faamauina i ai le laulau. O lena vaega na faamanuia i ai le laulau o le Komiti e aofia ai e sa molia i le gaoi o le talepe fale ma le fasioti tagata paivalea ma le taumafai e faaoo le maliu. O le vasega o le laulau, sa faia le faaiuga mo e magalo mai i tua i le palola e aofia ai le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga Justice Tuatagaloa, o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga Susuga Papali'i John Afelei, o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui Auapaau Logoitino Filipo ma isi. Tala faaopoopo, e ui ua faitau tausaga talu ona mavae atu le faamai o le misela sa maliliu ai tagata o le tatou atunuu, tele o i latou o fanau laiti e silia le 80, ae le o moe lava le manatua pea o nā taimi o mafatiaga talu le faaumiumi ona taatia le mataupu lenei i le Faamasinoga e sootaga i le faamai misela o lo o fesiligia ai le mafuaaga o le maliliu o fanau na aafia ai. O le mataupu lea ua toe tolo atu i le masina fou o Me e faaauau ai mai le vaiaso talu ai, ina ua le paau atu le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina sa galue mai i lena taimi o le faamai, le Susuga Leausa Dr. Take Naseri i le Faamasinoga. O lo o manaomia e le Faamasino o le Faamasinoga o maliu lilo o le District Court le Afioga Judge Alala Toarosela Papali'i, ma ua toe tolo atu ai i le masina fou le suesueina o le mataupu lenei, mafuaaga o le maliliu o fanau i taimi o le misela ma isi maliu lilo. Ua tamua nā mai Apia lenei itulā se faaopoopoga i le aso a taeao ae manuteleina lenei foi aso. Ia, Samoa, lena ua outou faafofoga mai i tatou Tala Fou mai Samoa. i le afioga i le Tamaitai Leilua Amesene Tanielu, ia ma nisi o tatou tala faaopoopo. Ia ma lea na amata ai i le tautua a le Starkist i Tutuila. Lea na tatou faalogologo uma ma tatou matamata i le TV, o le majority o tagata faigaluega o lea foi fale faigaluega, ia o tagata mai le Malo Tutoatasi. E le o tasi la ia mea o le taumafai e lalaga le fesootaiga ma le mea ua faaigoa ai o le Atoa o Samoa. Taua, e taua tele. E lea e mautinoa e le mafai foi e Amerika Samoa ona latou faatinoina auaunaga faapea ina na o latou. Lea la e apaapa atu i le Malo Tutoatasi, lea foi la ua omai le Malo Tutoatasi faatino lea vaega. Aisea? O le faatinoina o le taua lea i le development o le faigamalo Tutuila ma Manua. Ioe, e le o o agai i Manua, aisea? E limit le tagata. Peitai o lea e agai atu, o le uiga lea o le fesootaiga o Samoa e lua. Ioe, fesoasoani atu, fesoasoani mai, valuvalu atu lou patua, valuvalu mai. A o lea lava e taumafai, ia o fea ni mea e o le Malo, ioe, e fai feutagaiga ma sainigalima, o mea e tausia le va lelei, ae fai mai e o e sue mea. O tou faauta tatou Samoa i ai. Faauta i ai i gagana a mea o tagata ua toi lalo popo. Ioe. Le mea ua a ua faiaina loa, se iloa faiaina. Toe saili mai le isi, ioe, le isi tausaga. Toe saili malosi, faaputuputu nisi tupe e fai ai faatosina. Tatou te fiu e fai mea nei. Na sau lea o le isi, faamatala le tufa o tupe a le isi, ae na tufa, na tufa tupe uma, e leai ma se isi o latou e sao ai i mea ia. A o le mea sili ona leaga, o le o ave i le faamasinoga, ae aupito sili, o i latou lava nei, a o ia i latou le Malo, se pei o milionea tama ia sole. A lea pei o, pei o cry babies. Ioe, ua laga ma fai mai ua ave tupe ia ai ma ai. Toe tautatala mai ia latou i mea na o latou faia. O mea na latou faia, lea ua toe gagana, ua toe faagaganaina ai lava. Ioe. So e le valea Samoa. E le valea le atunuu. E valea outou lea tou te le iloa, tou te popoto e faaaoga le afu o le atunuu, ae tou te valea e faiaina. Ioe. O le saoga lena. E tou te valea e faiaina, ae tou te popoto e ai le afu o le atunuu. Le faatuatua i le Atua Samoa. Tou te savavali ai loa i footsteps ia. O le mea foi lea tou te oo i ai. Ioe. A le uiga lea o le tautua. Lau siufofoga o le taeao fou. E le alo le tala. Ioe. Ae, se a tau tia taita ta te oti fiafia. Ioe. Ua fai so ta sao pe itagia i le mea lea, a lea ua te talanoa atu. Afai tou te talitonu o outou tagata na filifilia e le Atua, fai la aga ma, ma taga a le tagata na filifilia e le Atua. Aua ne i mulimuli i mea ia. O tala uma e talanoa i ai le tagata o Rimoni. Ioe. Mea uma ia na latou faia. O tala uma foi e tautala i ai Sailele, mea uma ia na ona faia. E fiu e toe tau faalalanu, ioe, ua leva na fai e le vaega ia mea ia. A lea mai nei pei e faaleoleo pepe mai ma pei e foliga mai ua leaga le mea na fafau e i latou. A faalogo i le gagana na gagana ai tagata nei a o tulai mai i le Malo, pei o sifi. Pei o sifi tagata nei. E le vaivai ai lau tautua. Ioe. E le vaivai ai, fai mai le isi alii, fai mai, leai, o Tuilaepa ia, o au lava lea mai le amataga. Ioe, o au lava lea, o lau gagana, o lou leo, o lau, ioe, lea lau mea. Ioe, talu lava ona tautua atu mai le amataga, this is me. I just want to be myself. I don't want to be like somebody else. This is me. Am I right? Ioe. E leai foi se isi e sili ona malamalama i lou toalua ma lau fanau, masani lelei lau tautala. My tone, o lau tautala, so o se mea lava. Ioe. E le faapea ou te sau teuteu lumafale atu lau talanoa ia outou. No, leai. E sa i lau tulafono le mea o le teuteu lumafale. Ioe. E leai se mea o le a teuteu lumafale ai lau talanoa ia te oe. Ai. Tua ia e sailele. Le Palemia, le tamaitai Palemia. Fai mai le tala sailele. O mea uma ia na latou faapea mai i le mataupu i fualaau. Lea fai mai ua maliliu i latou talu ai ua short le fualaau ioe, i le fale, i le maota le a le fale, i le vaega o le fale talavai a le Malo. Fai mai Tuilaepa o le matua tele lava o le fale na fau faapitoa e store ai, pe se storage, e store ai mea tau fualaau, medications. Ae sau le upuga, o ai na te tuuaia? E tuuaia le Palemia o Samoa. A o lea na matou talanoa i le vaiaso lea na tea nei, na fesili foi i le tasi le mataupu na fesili, fai mai Fiame, la e aumai le tala a le Minisita o Tupe, e lava ma totoe tupe a Samoa. O ai lea e faaletonu? O tagata faigaluega. Ioe. Aisea? Leaga foi e isuisu foi i tagata faigaluega. E tiga lava ona fai, ae isuisu foi i tagata faigaluega e taumafai e faaleaga tagata galulue o le Malo. A o tagata faigaluega foi la a le Malo, o tagata ua leva ona i lalo o le ituaiga, ioe. Lea, o fea ni mea fai mai e, a o lea e manino lelei le tala, e leai se mea o le a tuuaia ai fua le Malo. O lea tou te taumafai e sue ni lanu e faaleaga ai le faigamalo, ioe, i lea mea. A o lea e manino le tala, o lo o lava tupe a le Malo e aumai mea ia. O ai tagata ia e faaletonu? O tagata galulue i totonu o departments a le Malo. E ala. A o le a le mea lea e faaletonu i totonu o tagata galulue ia? Se leaga o lea foi e tuu i ai le isu o outou. E i le mea sole, I wish ou te mafai ona ou ta atua le... Na ou faalogologo lelei i le polokalame a le tagata lea o Tuilaepa. Talanoa ai foi i le Ausetalia. Na ia aumai ai i le 1960 i totonu o Peretania. Na aumai ai le... Ou faalogologo ma le manino o i ina, pei e fua mai ai, a ou faalogologo atu, o ana mea uma ia o ia na fai. Ioe. O lona taumafai e pulea, na taumafai le Palemene, na fai ai le faamasinoga a le aiga tupu o Peretania ma le Palemene o Peretania. Na fai fai laia lea, faasatauro ai e le Palemene o Ausetalia le aiga tupu. Faalogo ae i le tala o le polokalame lea. Fai mai lea o Tuilaepa, na fai lea o le iugafono, matua faiga lea. Fai atu loa ma le Palemene, vaai outou i le aiga tupu, na o le tou omai lava i i, pau lava lea o le tou omai, omai e saini mea ia. Na matamata lea i ai i faiga Tuilaepa lea na tulai mai le Malo. It's exactly le mea lea na ia faamatalaga mai. Taumafai e faatautau faapea ia, ia tupu o Samoa. Aiga, aiga tupu o Samoa. Tama aiga a Samoa. O lana style lea na tau fai. E toe nofo ai ia ma toe faagagana ai, toe faamatala ai. Ia, e i ai ana polokalame na alu e faalogologo lelei i ai. A e tago lelei e faalogologo, e toe faagaganaina lava. Ioe. Ma o lea ou te fai atu, a ou alu atu i Samoa, tou te fiu e sue se mea e loka ai au i Samoa. Ia, a o lau tala sao lea o atu. Ioe. Fai mai na, ua fai le 1960. Fai ai le finauga a le aiga tupu o Peretania ma le Palemene o Samoa, enda e faakaukau e le Palemene le aiga tupu. O fea ni faakaukau? Pau le mea na faakiekie, fai mai lana tala, ia kiekie mai, pau lava lea o le mea e gata ai outou na o luga i ina. A i ai mea e moomia ai outou, na o le aumai e saini mea. O le a la le uiga o lena mea? E le o lana mea uma lava lea na tau fai i le Malo o Samoa. Tou te iloa, e i ai lava uo pei e tau faapena, pei ua toe fai mai ua feel, pei foi lea pei ua, o le a le lagona le mea? Regret. Pei ua feel sorry i le tamaloa. Ou fai atu, sorry for what? Ai. Ia sorry uma i tagata, o tagata lenei, e toe ave loa i ai i Samoa se avanoa i le tagata lea. Lea lava e fai atu le tala. Ioe. Samoa popoto atamamai, aua, aua ne i toe tuu i ai se avanoa ia Sailele. Limoni, Faleata lona fa, Faleata 3, fea le sau ai tama lea. Aua ne i toe palota i ai se isi tagata nei. O tagata faufau leaga. Ioe. E le toe tatau ona toe... Lea ou te e fai atu lava le polokalame a le tatou tautua, e le o se isi na faiaina ai tagata nei. O le feau faa-Iesu, o le feau faale-Atua na momoli i tagata ia, o lo outou soifua ma lo outou ola faamaualuga, tou te le toe maua se avanoa e fai ai outou ma taitai o le atunuu lenei. Tou te le toe, ma e le toe avatua e le Atua se avanoa through the votes, through the election. Tou te le toe maua se avanoa. Aisea? E ola faamaualuluga. E ola faasausili, e fia sili, e tautala mai e fia sili. Ia. E le iloga excuse after excuse. All about the excuses. Ola i, ioe. Sisio atu i lea mea, sisio atu i lea mea, sisio atu i lea mea. Fai sau life insurance. O le life insurance ua taua o le FFS, po o le First Financial Security. O lo o i ai le product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. Se lelei le fai o le life insurance a tatou. O i ina e manino ai le tagata e moni le alofa i lona aiga. O le a? Tapena lou life insurance ae aua le le ola ma le mautinoa faapea e omai le fanau e fai. Leaga o le mea tatou te talanoa i le life insurance, tatou te talanoa i o tatou toe taimi i luga o le fogaeleele. Fai se life insurance a tatou. Ia tatou feoti atu, ua tapena le life insurance, omai e tatou fanau. E le toe tigaina ai fanau. A lea na fai i outou fanau totogi le life insurance. Faapena foi aulotu. Fesoasoani tele, aemaise a tatou i fafo nei. Fai le life insurance, o le life insurance taua o le FFS, e i ai o lana product, main product lea ua taua o le living benefits, ia ma le cash value. O vaega ia e mafai ona tatou faaaogaina o lo o e soifua ma ou ola pea. Le vaega lea, living benefits, ioe, o le product sili lea ona taua e le maua i le tele o atunuu o le lalolagi. Mafai ona tatou faaaogaina, na nonoina mai, tatou te le toe totogia, ae le tulituliloaina foi oe e le insurance pe a faaaogaina le tupe lea. O le mea lena e taua ai le product lea ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. E maua foi tatou i mea o mai tumau o le tino, ae qualify uma tatou i le category lea ua taua o le final expenses po o le final expense. O lona uiga, o toe sauniga uma o tatou, pe. pe le pasia lau physical test, pe pasia, e qualify uma tatou i le mea lea. Valaau ane, Ratami Fatilua i le 971 323 4732 mo nisi o faaaliga ma nisi o faamalamalamaga mo lou silafia. Ia pe valaau ane le faletua ia Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Manatua, fai se life insurance a tatou. Aua le toe faalagolago i fanau ma aiga, faalagolago lava si mea a tatou iā tatou lava. Paradise Supermarket and Store. O le auaunaga i le aai o Anaheim, agai atu le agai i le itu i sasae, faasolo atu agai i Garden Grove, faasolo atu agai i Santa Ana, ia ma alu atu lava i San Diego, o le auaunaga lea e feagai ma outou. O le faleoloa ua taua o le Supermarket and Store, po o le Paradise Supermarket and Store, maua ai so o se oloa Samoa, mea taulima, o meaai tuuapa, e le o i ai se meaai vela i le taimi nei, ia se i maua mai se isi faaaliga, ia ona faailoa atu lea. Tatala mai le Aso Gafua seia paia le Aso Faraile, e le e tapunia i le Aso Toonai ma le Aso Sa. Lona uiga le 5 aso e tapuni i le Aso Faraile le 6 i le afiafi, tatala mai le Aso Gafua seia paia le Aso Faraile. Ia valaau ane i le telefoni 714 553 8570. Ia, pe te asiasi ane i le tuatusi 3111 West Lincoln Avenue, City of Anaheim, ia, i California, 92821. O le auaunaga muamua lena a le tamaitai lea, o lana auaunaga lona lua, e i ai ona fale tetele, ia ua taua le vaega lea o lana pisinisi o le Crystal's Room and Board. Ioe, e le tuuaia foi la na o senior citizens. E faalogo atu foi oe lena e le o settle lelei mea tau finance, mea tau faapena, le o lelei le mea o nofo ai taua, nofo i le taavale, nofo i le auala. Ioe. Valaau ia le telefoni 714 553 8570. Don't take advantage i avanoa ia. Ioe. Maua le avanoa, valaau i le telefoni 714 553 8570, ia fesili mo le afioga le Atuiva o Alii Crystal Asoau. O le tautua e le gata i le faleoloa, a o ona fale tetele na e 5, e 6, 7, 8 Potumoe, o lo o ia tausia ai i aao agalelei Samoa ma so o se senior citizens. E oo foi ia tatou talavou na i ai, leai se mea e nofo ai, valaau i le telefoni lea, maua se avanoa lelei mo i tatou. Valaau ane i le 714 553 8570. Fesili mo le afioga i le Tamaitai Pule le Atuiva o Alii Crystal Asoau. Performance Auto Sales, o le faletaavale e finance, they finance their own vehicles. So, o se auala faigofie, leaga, lelei, matua leaga o credits, valaau ia le Performance Auto Sales mo se fesoasoani. O le tuatusi 11540 East Whittier Boulevard, City of Whittier, California, 90601. Fesili mo le Alii Pule, Aiki, Aike Manda, ia po George, i le telefoni o le ofisa, 562 695 6900. Ia po o le telefoni feaveai, 909 632 6561. Ia, ma le tatou vai lea, aua ne i galo ia te oe, o le Asia. Asia Redox Cell Signaling Supplement. O le vai e na te avatua i ou totoga, i ou cells, le faafouina, o le faafouina o cells o tatou, e malosi ai le mafaufau. Manatua foi e oo lava i ou mata e i ai cells. Tatou e fausia i cells, ia po o a foi le faa-Samoa o le mea, musele. Ioe, from head to toe, it's all about cells. Ioe. E le o se fomai, a o lea ou te taumafai atu e faailoa atu ia te oe. Vai le Asia. A le qualify foi oe i le tatou FFS, po o le FFS, le fai atu lau test e le pasia lau, ia tago lea try le Asia. Ioe. Ona latou iloa ai laia lea, leai la, e taua tele le asia i lou soifua maloloina, e le gata e te maua ai le soifua maloloina, sole, toe faaaulelei atili ai oe. Afai e faanenefu le vaai a mama ia te oe i le taimi nei, toaga inu le asia. E le gata foi la i le asia, ia a o le cream lea, o le a le igoa o le cream? O le Asia Renew 28. Ia o lena, palupalu faalelei lava i ou foreign, ia se i tau maua ai se isi pe a faapea o tau nenefu le vaai a mama pe nenefu le vaai a papa ia te oe mama, lena. Manatua foi le mea o le aulelei o le tagata, e pei lava e lelea i le matagi sole. E pei lava e lelea i le matagi. O le uiga la lena o si mea sia, taumafai, ioe. Aua le taumafai e valivali mea foi ia i vali a papalagi foi ia e vali ae le umi ae ota vaai atu pei ua lanu samasama mai pei e lanu moana foliga. A matafi la tama na, e tu mai le pasi a taua, matua malepe lava. Ioe. O le matua pasi malepe lava, aua la le faamasani a tatou i vali na papalagi, inu le asia ma lana lea. E aoga foi la le tama lea, ioe, i mea o joints o le tino, aemaise a tatou arthritis, arthritis ma le gugu, gout, ia ma faapena. E aoga tele mo i tatou. Nisi na o vaega o a tatou faasalalauga mo lo outou silafia mea o lo o tutupu i le talafatai o Kalifonia i le mea o lo o mafai ona avatuina ai, aveina atu ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ioe, o le matua tele o au notes ia na aumai. O le matua tele o au notes ia na aumai mo lo outou silafia mea o lo o tulai. Lea ua aumai e leai, ta le tatou pese lea. Vae le tatou foi sina pese lea. Ta se pese, ta sina mea silou lea. Lau teine lea, o ai le igoa o le teine. Taumate, usi mai lau faafofoga, ia na faaauau atu loa. E tele a tatou mataupu ia e fia talanoa nei, aua te vave atu, usi mai lau faafofoga. Totoa o le. Ia o lena tamaitai o Taumate ma le pese uulolima. O le taimi o faiga moomooga, faiga moomooga o le tagata ia, ia e aua le soona faia, faifaimalie i lavea se pasi se isi. Manatua foi le pese foi lele tamaiti aso tatou laiti. Nai ou moomooga pe ai ua ua onga, ou te fia taalo i se piano. Ta ta ra ta. Manaia, mea na e, ioe, tau e taalo ai tatou. A le taalo i le piano, ioe, taalo i le... Ae aua le taalo i le ola o le isi tagata. E pei faapena ia le amataina atu o le vaega lea o le tatou tautua. E i ai le isi talanoaga, e le uma lava le mea lea o le faatusatusa o tagata na faatusa ai foi la e sailele ia Fiame ma Laauli, o le solofanua e lua ulu. Ioe. O le solofanua e lua ulu. O le uiga o le tatou auaunaga ma le tautua, leaga afai o le faiga lava lea e le uma le mea o le taufaaleaga ma le tau... O le a la le mea o le a tatou nofonofo ai? E le mea ea leaga a oo lava ina taulagi le mea sese, e alu alu lava le mea sese fai ma mea sao. Ioe. E taulagi taulagi lava le mea sese, avea ma mea sao. Pe afai e a, tatou te nofonofo. Nofonofo ia le Tamaitai Palemia, manaia ia. Nofonofo le Tamaitai Palemia leaga aisea? E le o ni ona tiute ia ma lona tofi. Ae le o mea ia a tatou e tatau ona fai. Ioe. Taatia le Tamaitai Palemia ma lona finagalo e tapena lelei lona finagalo e feagai ai ma atunuu tetele o le lalolagi, saili manuia lo tatou atunuu. Ae le o le saili mai i le atunuu i fafo, saili, ioe, mo le lelei o Samoa, ae toe faaopoopo mai ia paupau. E le a le manuia, o le a se mea Samoa e maua ai? O mea la ia e patino tau tatou nei e feagai ma mea nei. Ioe. Faalaolao taimi o le Tamaitai Palemia, feagai ma nonsense ia. Ioe. A o galuega la ia a tatou, lea ou te talanoa atu ai i le taimi lenei. Ioe. Faasaosao nai mea nuti ia ua amata ona tau aisese mai. Ia, o lena. Le isi lava mataupu i le talanoaga o le faaleagaga lea o au e le aualii ia Rimoni ma lana tama lea o Toleafoa. Ae sau ai la ma le fasi upu lea a Rimoni fai mai, uma lelei na tapena e le HRPP lava le tupe reserve, maua lava le tupe a Samoa, lelei mea uma. E o atu la le faigamalo, ua uma tele le Tala o le Tupe o lo o i ai. Ae leai ma se galuega a le Malo o lo o tulai mai. O lea na sau i tala fou, le nuu o Aai o Fiti, o fea le mea e tu ai le nuu lena? E fou i lau faalogo le Aai o Fiti. Ua sapi aiga ma le afioaga atoa i mea o a? Faatanoa, tanevai, e tali ai le vaitimu. Aisea? E moi faa-Samoa, e i ai lava le taimi e sau ai le suavai, aemaise o fea le mea e i ai le aai o Fiti faamolemole se i faailoa mai se isi. E pei o lea e aumai le tala fiafia a le nuu, ua latou talisapaia le $1 miliona, $1 miliona poloketi. Ia, lena Peter T, faafetai, e lata i Alamagoto. Ia, o lona uiga, lona uiga e tai pei o mea na i ai i Aele Fou, Aai o Fiti, e pei e, ia, faafetai tele, faafetai tele Alamagoto. Ia, lelei, lea la ua maua atu. Ia, o le vai mea na. Lea la ua maua atu le tala, sole oka oka e se matagofie, ua sapi lea nuu, vai aai. Ae lea aumai le tala, o faatanoa foi ia, sole o le milionea le aiga e fai le latou faatanoa vai. Ioe. O le milionea, e le taugofie foi nei mea. A o le a le faamama avega lea ua avatu? Poloketi lea. E ke lua, o le tele taimi ou te nofonofo a, I just imagine uma le five, this 5 years, next 5 years, 10, and next 10 years, ka fio lae, ae 10 tausaga o alu atu a le tai miliona lea. Just imagine foliga o Samoa i le taimi lea. Lea i tatou talanoa sao lava i le lea la la leaga o lea faatoa tau amatamata atu. Ah. Lea leaga o lea faatoa tau amatamata atu. Ioe. Ua ata lou vaai atu i le saofafai o le aualii pito sili ia na tetee i le poloketi. Se o le vaai atu i le saofafai mai a tama. Ioe. Vaimauga muamua. Safata lua, Safata muamua. Ioe, Anoamaa muamua, Anoamaa lua. Vaai atu i le saofafai mai a tama e tapena la o e saini i pepa o le. Ioe. O faapenei lima. Saini e ma lana failautusi. Saini. Se mea leaga. Ua nei la. A taumafai atu le mea e lelei ai Samoa atoa, ae faafitifiti lava. Aisea? E loto leaga, e faamaualuga. Ia lena. Lea lava ua fai atu le tala, o le tagata e faamoemoe e maua i luga. Ioe. E pau lava i le salalau tasi. Le mea lena e ese le taua o upu o le gagana. Mau i lalo. Se o lalo e mau ai tatou. E le maua tatou i lalo. E mau. O le upu faa-Samoa, mau, lalo. Mo a u, la a la o. A e fia faamaonia lau upu lea fai atu te oe, alu e fai sau research, alu saili. E le maua tatou i lalo, o tatou e nonofo i lalo in order for us ia maua i luga. Fiafia le nuu o Fiti, le aai o Fiti. Tofu le aiga ma le, ma le tane faatanoa, le a le tau, ioe. Tala fiafia. Fiafia uma aiga o lea nuu, lea vai aai. Aisea, e le taugofie. A o le lipoti ua aumaia, o fea na maua i ai ia aiga? Maua i le mea lea. Na ona alu atu lava, fai le faatanoa a le aiga. Atinae o Samoa. Ae tou te iloa mo le tausaga e ese le vave. E le umi lava na le tausaga. O lona uiga, e le umi lava na maua le miliona nei, toe tapena le isi miliona i le isi tausaga. Uma le isi tausaga, toe tapena le isi miliona. Auoi ka fiola e sole. Imagine, e uma ae le 5 tausaga. Ka fiola e sole ia Samoa sole. Ka fefe ia Samoa. Ah. A o lea e le uma le tau faaleaga. O lea lava e le uma le mea o lea. E le uma, aisea? E le uma le mea o le loto leaga. A o le mea lea e tau fai atu ai le tatou polokalame, even myself, I feel the same way. I feel the same thing. Ou te loto leaga foi. And you, you are. E leaga foi lou loto. A o le augani a le tatou polokalame, tatou te loto leaga uma accordingly, according to the human nature. Tatou te loto leaga uma. A o le eseesega o loto leaga, a e loto leaga nofonofo, tatou te oti lava i le mea na e te nofonofo ai. Ae a e loto leaga minoi, fai se mea lelei. Fai se mea. O le ala le mea lelei, lagolago. O e tasaini mea ia. Ioe. Mea na tau loto leaga lelei. E te alu ai e lilivau ao nifo ma saini le mea, it's not for you, but for somebody else. A e ita i le Malo, onosai lou ita, ae alu e saini le mea to better somebody. Ioe. Ae onosai, na, mea la na tau te taua o le loto leaga lelei. Ioe. O ono ai pea lou loto leaga ma lou ita i le fast. Le a le paupau a oe e maua lou ita i le FAST? E le o le FAST le mea e aim i ai tatou. E aim tatou i le miliona lea. Ua tapena e le FAST e manuia ai Samoa atoa. Ioe. Ua tala. Loto leaga, loto leaga. Ou vaai atu, sorry, ua saofafai mai tama i luga o le bench, la sauni mea se. Ou faapea le mu ifo ai lou loto. Smart. Very smart people. Very smart. Mea na tau o le tagata e alofa i lona itumalo. Ioe. Mea na tau o le tagata e moni le alofa i lona itumalo. O ono umi ai pea lou ua i ina, ae alu e saini le mea lea. To help out somebody. To help out your district. E sao pe sese. Sao pe sese. Ae tou te iloa. E faamaoni loa foi tatou ia le FAST. Fai le mea lea. Leaga o lea foi ou te faalogo atu, e i ai foi itumalo o le FAST, lea e totoe le toa-12 lea e le i... Toafa Savaii, toavalu Tumua. O ai tatou ia e faafitauli i le mea? So outou o tagata lelei aoga. Ave outou fuafuaga mamao. Mea na e moomia e le taiala. O a tou poloketi e fai, faatumu pepa. Fai ese faigofie o le taiala. Aua le avifoa ioe, le feeseeseaiga o loto ma mafaufauga. E le o le loto leaga nofonofo. Loto leaga minoi. O le loto leaga minoi si mea tatou e moomia. Minoi i fea? Minoi i luma. Se go to luma le mea tatou. Ae le o le go backwards. O le mea lena o lo o moomia tele ioe Samoa i le taimi nei. Ia o lena. O lea lava e fai le faiva o taufaaleaga, a o lea e tapena le Malo i ona tiute ma faiva. Lea na ou faalogologo atu nei, fia, fia le tinoitupe. Kau off mai notes au i le mea lea. Ia lea. 20 miliona Australian dollars. 20 miliona. Tutusa ma le 30 miliona ave mo le atinae o Samoa. 36 tālā, 36 miliona tālā. Tusa ma le 20 miliona Australian currency. Ae 220. Lea na pes tagitagi nei ia Tuilaepa te fesoasoani mo le Manu Samoa e aumai le au lakapi foi le sevens a Samoa i le invitation a New York. Le fai mai Tuilaepa, ia o fea le mea la o atu ai Samoa. A lea tu atu Australia ma le 220,000 Australians. E tutusa ma le 390 tālā Samoa. Ma le faaupuga, o le upu e fesoasoani ai le Manu Samoa e ave i le World Cup i Falani. Ma le faamatalaga a le tagata lea na alu atu le Minisita o Atinae o le Malo, va i fafo, ia po o le Development and the Pacific Minister o le Malo o Australia, International Development and the Pacific, ioe, o le Malo o Australia. Croy, o le igoa o le tagata. Honorable Pat Conroy. Yeah. O le fesootaiga o tama whanau a Samoa i le taaloga o le lakapi, vai la le tele o tāua o nei mea. O le a, o au tama whanau, o a tama whanau, Samoan diaspora, diaspora. o tagata ua taape atu. E le gata i Niu Sila, o Ausetalia, tele le development o le lakapi a Ausetalia i au tama fanau Samoa. Lea la pei e tauala atu faapena le 220,000 lea e agaga tonu lava, faaagaga tonu lava mo le au lakapi. Mo le Manu Samoa, ioe. A o le malie la ia, ua ou manatua ua ou talanoa i mea o lakapi. Talanoa foi la Tuilaepa ma lana tama lea i Ausetalia. Ae send mai le tagata ia te au. A ou talanoa la i le mea lea, e sala la i lou talanoa, aisea? Tautonu lava ia te au le talanoaga lea. Faaleaga tonu lava au lea e tautala atu. Aisea? Leaga o au le taitai o le community a o sa i nei Amerika. Lea na matou foaia le $1,238 per player, including the officials. O au lea, lea e tautala atu. O au o le Peresetene o le Atoa o Samoa USA. Ae pigi sao mai lava le aualii ia. Fai mai le tala a Tuilaepa na talanoa ai ma lana tama lea o Toleafoa. Le aualii ia i LA, ua o sue tupe i le Manu Samoa. Na monoti lea o tupe i a latou taga, tele latou i tupe, ae laiti tupe na ave i tama taaalo. Lelei la lou talanoa sao i le mea lea, le gutu lea tautala atu, o mata ia tou te vaai mai ai, faafetai Sua, lea e talanoa atu ia outou. Even a penny. O le matou, lea foi e faafogafoga mai tagata o le matou, na fai le matou, maua le matou tupe, divided by 19 o le aumalaga. E le na o tagata taaalo. Divide tasi a matou tupe i le toa-19 o le faigamalaga, e 220, 20 ma le 4. Se i do your maths faamolemole. Se i fai ae faamolemole le tupe lea. 200, 224 multiply ane i le 19. Fia? Na fai lea o le matou fono, fai mai le toatele o le matou vaega, o mata o ai la avatu ai lena numera faapena. 1,200, fia, se i fesoasoani mai, fia numera tatou lea na ave i tama taaalo. Lea ou te talanoa atu ia oe. Fia le tupe a tatou lea na ave i tama taaalo? 200. John, lea ou te vaai atu ia se i faamolemole. John, fesoasoani mai. Fia foi le tatou tupe lea na ave i tama taaalo? 200, 1,200 fia? Na, 1,234. 1,234, peitai, na toe finau lava le matou vaega. Toe finau fai mai, e le manaia le ave faapena 1,234. Ua fai atu, ae a la le mea tou te mananao ai? Faaopoopo i ai se tatou tai $1, ia 1,235. From our pockets. O le faaleaga matou e sailele ma le alii lana tama lea i Ausetalia. Ua matou faaaogaina le Manu Samoa e sue ai a matou tupe i inei. Na tuu lea o le 60, le 70% i a matou taga, ae ave na o le 20% ma le 30 po o le 30% ma tama taaalo. Lea la ua ou faamaonia ai i le mea lea, leaga o au lea ua sautonu i ai le faaleaga lea. O i la lea ua ou mautinoa ai, mea o le alu pogisa, le mea o le talanoa taufaaleaga. Aisea? O au tonu lava lea na fai mai ai le mea lea. Lea e faafogafoga mai le matou vaega i luga i i. E uma ae na divide le tupe na matou saili ma maua i a matou sailiga, na divide i tagata o le aumalaga e toa-19, maua ai le tinoitupe a le tagata e toatasi, 1234. 1234, ae toe fai mai nai tagata o le AOSA USA. Fai mai Tuilaepa, e le manaia lena 34, ae pe a faa-35. Vaai outou i ai. Se i silasila la outou i ai. Le mea o le Samoa e moni le alofa i ana tama fanau. A lea la sau nei taumafai. Fia tausaga outou nonofo mai le lakapi Samoa? La mea ua le leva ai na outou le o e saili ni tupe mo le mea lea. Na, a outou o toe matamata polokalame ia a le alii o Tuilaepa ma lana tama lea. Na nofo le ma aumai fai mai. Fai mai le tala, o tagata sa i ai muamua, o latou na na aia tupe. Na alu atu loa le tagata lea o Fale o Mavaega Vincent, faatoa maua i ina tala o le tupe. O ai la e refer i ai lana tala? O ai le tagata sa i tua atu o Vincent? Peter Schuster? Ah. O ai e refer i ai le tupe, le tala lea a Tuilaepa? Meaning, la la e malamalama lelei a Tuilaepa, o tagata na i tua atu o Vincent, na i lalo uma o le leadership a Tuilaepa as a president. The Lakapi Samoa. Lea la e malamalama, lea la e toe tautino ai, e sao, na ai e le Iuni Lakapi tupe a le Malo Samoa. E fiu e toe sisio, a lea fai atu, o e faalogologo tala ia. 1235 foai e matou nei. Peresetene ai au. Ioe. 1235 a le tama taalo, coaches, ma ofisa uma. Leaga la le mea na matou faia. A le fai mai Tuilaepa. Ua tuuaia e Samoa fai mai e ai tupe le Iuni Lakapi. A na sau loa i tua ma si ana faamatala na. O tagata ia na i tua atu o Vincent, sa i lalo still under his leadership. O latou na na aia tupe. O lona uiga, lea la sao. Lea e talanoa manino atu Tuilaepa, na ai e le Iuni Lakapi tupe. A le atunuu na lolofa atu i taumafai e ave lana manu Samoa i le World Cup. Taeao, mataulia, e lua matou vaega nei na tapenaina, o le atoa o Samoa USA, ia ma le vaega e tau o le Samoa USA Supporters, po o le SAS. O latou la ia na latou host ina, o matou na o le fai meaalofa, o latou na latou totogia le fale e fai ai, totogia pasese o tagata na aumai na host ina le mea, ina ia faama... Ae vaai i faitioga ia na aumai. Ua matou o ave fafaga tama, ave tupe i tama ua leaga ai taaloga i le next leg, lea na o ai i Kanata. O a ia ituaiga upuga faapea? E a tama lava ia ua faaletonu, na tou lakapi tou te iloa ai ni paupau. Na tou te silafia lelei lava, e le o toe faatamala se au o le tournament taimi nei. Malolosi uma au. O le faaletonu o le au, palasi. A lea se vaai outou i ai, lea ua nofo ma tuuaia i inei ia matou i Amerika. Aemaise ai i LA. E le gata i le matou o ave tama e fafaga, matou o ave tupe i tama, faaaoga ai lea o le upu ua double pay tama. A lea omai tama ma le mautinoa. 200 tou te ave i tama. Tou te iloa e maua ai se paupau i tupe na tou te ave i tama. Ioe. A lea ou te talanoa atu ia te oe Sailele ma outou ia. A ou tautala i mea ia. Never na ou finauina le au a Samoa. E i ai lou uafu, e i ai lou si au pitolaau. A o outou, na o le tautatala, tautala. Leai se mea e tasi e faia. A lea tautala atu le tagata lea. I have a dislocated shoulder, even now. Leaga le tino. Leai se tupe e tasi na maua. A na leai ananafi, e leai le aso. O le aso, na te aumaia le tali mo taeao. Tama taaalo outou i le taimi nei, e tau tatala outou mo le tupulaga o lumanai. O le galuega a outou na i Samoa le Iuni Lakapi, o fea la o fai i ai outou atamamai? O fea o fai i ai le tou popoto? Lele ua toe tautala mai lava le coach o le 15 e alolofa Samoa. Sue atu se lakapi, se tupe e tau ave ai le fia tausaga o outou saofai i totonu i ina. Ia ua laia. Ae na tuu mai lea sii mai lea tama o Fale o Mavaega Vincent. O aga paupau o fai i o. A ku ko mai nei la ku fai mai, leva. Leva na tou saofafai i totonu o le Iuni Lakapi Samoa, o fea tupe a tagata. A lea ke tautala Tuilaepa, o e sue le polokalame lea, aua ne i vave ave i lalo, read my lips. O faitau le mea lena, faalogologo lelei i le tala a Tuilaepa. Sao. O le aualii na sa i ai muamua before Fale o Mavaega Vincent, o latou na. O le a la le tala na ua aumai? Na ua agree i le faitioga a le atunuu. Agree po o ai lava lana i ai before Fale o Mavaega Vincent. A o lea ou te fai atu, even now, na lava tou te aia tupe le Iuni Lakapi. Ia lea taeao, ia ona sau lea o le Peresetene o le SAS, ma te talanoa atu i le mea lea, leaga o matou nei, na tapenaina tupe, alu a matou tupe. Sole, e i ai lava isi tagata e taumafai atu i ai le tau avatu i ai lata galuega faamatausilisili, aisea? E pei e tau sau ai ma le tomumu, fai mai sole, ae, ou fai atu, aua, se alofa i tama fanau. E le o tama fanau ia a le atunuu o lea e omai e ave le fua a le atunuu. A manumalo, ua outou feei e muliga mai le lagi. Ae a faiaina, leai se o tala inoino. Leai la, tagata lea e tautala atu, na ou oo i ai i le mea lena. Ioe, o le land o le vaalele, e o atu e faiaina land i Faleolo, leai ma se isi e fia tilotilo mai ia te oe. Na o lou aiga e fia nei ia te oe. Ae a o atu loa e manumalo, tafiola e sole. So I feel it. Ou te lagonaina, Tuilaepa, ou te le lagonaina. Aisea? Na e fai mai o Samoa o lau pisinisi. E leai sau pisinisi o Samoa o lau pisinisi. Ua a nei Samoa sa fai ma au pisinisi. E te alu ese ma Samoa, 1.4 billions le aitalafu. Ae o atu le Malo faatoa malo ananafi, faatoa tulai mai le Malo ananafi, totogi i le 18 masina le aitalafu from 1.4, 1.3, 1.2, whatever, ua taimi nei. 90 something millions, millions, no more billions. Lava lena ma totoe. Lava lea ma totoe. Within 16 months. Fia tausaga o outou nonofo mai le Malo. A ou talanoa la i mea ia. So lea sala lou talanoa i ai. Aisea? Leva na tuu i le ola o au ia lakapi seseu. Leai se mea e maua ai. Lea la e omai ana tama fanau, omai i inei, e faia ma le fatu, e fai ma le alofa. Aisea? E lagona. O le a na o le tou pepese, pepese, a faiaina atu tama na tou fetagofi lea, sii i luga togi i lalo, sii i luga togi i lalo. Ae a malo o ai? E o lena. Ae avatu tupe fesoasoani i totonu, mea sili na ou faalogologo ma le manino, tautino e Tuilaepa, na ai e le Iuni Lakapi tupe. How from those people before Faleomavaega. But I'm telling you now, Vincent is one of them. Even now. Aua le pepelo. Aisea, leaga o lau kama lelei lava le kama lea. Faleomavaega Vincent Fepuleai. Ia, Kaulagi foi. Tasi pē lava lana taalu i le Manu Samoa, that's it. Tata le tautala atu 10 years. 10 years i le au o Samoa. I started from when I was 16 years old. Ia, fai au ma tamaitiiti aoga. Le au muamua lava Samoa na alu ese i le 1978 o tamaiti aoga na tua i Niu Sila. Na ou ofu ina ai le ofu o le Jesse Samoa. Me le fua ai lou loto i le teuila le i. Ioe. A, ta tautala atu la i mea ia. Faalogologo uma sui o Samoa na oo e tauave le fua o le atunuu. So le fua le loto. E fuā o matou loto. Ioe. Ae so ia tou te omai. Aua tou te aia le afu o le atunuu. Aua tou te aia tupe leva na alolofa atu ai le atunuu ina ia siitia lana manu Samoa. Ia lea foi la ua toe omai. Toe taumafai e fai ni mea se i tausaili se tupe a le atunuu. O ai la, a toe toso foi le uilipaelo, a toe lafo atu foi ni tupe ia outou, a a tou paupau na fai i le fia tausaga o tou nofo mai le Iuni Lakapi. Leva ona outou faavalea le atunuu. A o le augani foi lea a le faigamalo, sole. I apaapa ane i le Iuni Lakapi a le tatou atunuu, leaga a o atu la, ia, ia, le not near to Samoa, pei e taataa mamao lava le faigamalo, pei lava o le, o le, o le, o le Toa Samoa, o le aualii ia. E pei lava o le Manu Samoa, pei lava o le nofo mai Tuilaepa i le Malo o Samoa, ma ana tama ia. Vaai. Samoa, toe, ou te toe finau pea ma finau pea, toe faafoi le logo, le pine a Samoa i le tagavai e Samoa ma lana faavae. Aveese lea teuila e tuu i le jersey o tama taaalo, faavalevalea. Ioe. Le a le mea le teuila e fai ia te oe pe a e sela? E te sela atu e tilotilo atu i le teuila, o le a le mea le teuila e fai atu ia te oe? Ae peitai lou sela ma lau vaivai i totonu o le malae e te tepa ane. Sole, o le a faavaivai o lea e tapuai mai le tagavai a le atunuu e te tauave e toa ai lou loto. Lea ou te talanoa atu ia te oe from my experience. A o le sela atu la lea a tilotilo atu o le teuila le mea lea e tu mai i. O le a le paupau e, le a le faamalosi e avatu e le teuila ia te oe? It's all politics. Polokiki eleelea, polokiki palapala. Manaia ia o le 60 tausaga lea na faamanatu nei. Manaia ia. Taulai ai i le ia Me tausaga masina fou, faamanatu ai le 60 tausaga at the same time, kick off ai le 61 years. Talu ona faavae mai le tutoatasi o oe Samoa. Matagofie. Le a le uiga o le Teuila Festival lea e taumafai nei, taumafai nei Tuilaepa e promote mai le mea lea. Faafetai i le faigamalo. Kua akikiga pē le mea. Leai se uiga. Leai se uiga. A ou fai atua la le tala lea, afai ou te sela, afai ou te vaivai, o lou tilotilo i le logo lea, le tagavai, na te faamanatu mai sole se aua e te palaai, aua e te faku le fakumoa, faku le fatu o le tagata ola, faamalosi. Ae a tilotilo nei ke sela e ke vaai atu ua se ua ova toeitiiti 30 ai e malo le isi au, o e ke tilotilo atu o le teuila le mea. Ae lea ou te talanoa atu ia te oe. Ia. Ou te lagonaina. Ou te lagonaina. Ioe. I can feel it. I was there. E le faigofie. E le faigofie. A foi atu le au i Samoa e faiaina, e te le fia pupula. E le fia pupula mai tagata ia te oe. Toa inoino se seu a tagata ia te oe. I le fia vaai mai se isi ia taita. Ae a foi atu nei e manumalo, se ta te alu faapenei, pei ta ita se robot foi lele ea. Sa le le iloa. I did something better for my country. Ia lena, e si tamai mea na ou te talanoa atu ai ia te oe Samoa. I le mea lena. So, aua la tou te toe talanoa, oe lea e le leitio le Australia ma lau tama lea. Aua le toe talanoa i mea e te le oo i ai. Aua. Matou ave le tino tupe tele. Ioe. E taui ai le afu o tamaiti ia. Tou te le o totogia tama taaalo. Tou te le o totogia. Na o le pau lava lena o le mea o le paki ma pou. A faiaina ua tou faitala. A malolo, ua tou lau tala le lelei. Ae a omai tama ua manumalo, o sili mosa outou le mea o le a. Ae leai se kae na faia mo le atunuu. Yeah. Tuilaepa Sailele, faafetai mo le taimi na e tulai mai mo le atunuu. A ia e silafia, leaga le atunuu ia te oe. Ua lagalaga finagalo o le atunuu o lou ola faamaualuga. Ma e te le toe sogi ia e fai oe ma taitai o le atunuu. Alu ese ma le lakapi a le atunuu. Fia me ma le mamalu o le tatou. Ioe. Aveese Tuilaepa ma le lakapi. Faafefea na fai mea ia? Afai o le poa te palotaina Tuilaepa. Aveese. Sui le poa, o ai lea i le poa, sui. La kou mai nei la kou fai mai kou fai mai e kagi mai ia makou nei i fafo, kou faitioina le fai mai o le ave i tupe. Se mea leaga le matou ave o tupe i tama taaalo. O kou totogia tama taaalo. O i ai ni kou tupe, tiga na e saofai i luga o miliona Tuilaepa. Tiga na e saofai i luga o miliona alii le alii ulupoo lea. O i ai sau paupau e tasi o maimau i tama taaalo ia. Leai se mea. Nothing. Ia na. Lea la e faafogafoga mai, a faafogafoga mai alii o le Peresetene o le SAS. Ia, sau taeao ta te faasoa i le mea lea. Leaga o taua lea ua tuuaia e Tuilaepa. Ua ta suetupe i le igoa o le Manu Samoa, ona ta fafao lea o le tele o le tupe i o ta taga, ae ave tamai tupe ma tama taaalo. A fai atu, a soona tele tou tala i le mea lea, o au tonu lea na faatutu mai ai le tala a Tuilaepa. Ia vaai la i ai. Vaai i le tele o le galuega lea e fai nei. Vaai i ai. A o le tele ia o tala tagata e fai ia te au. Tele ia o tagata. A fai atu si a matou mea fai mai sole, o ai foi a tele ana tupe i nā mea. A lea ou te fai atu, e oo i se sene. Tau faitio mai foi ma le matou vaega ia te au. Se fai soo ia mea. A lea e avatu lava, lea, o le suamalie o se mea lelei te faia, manuia ai le isi tagata. Pe tausinio lava la le Sevens e oo loa i le taimi e omai i Amerika, tausinio tama, o le mea tau latou le mea lena, faitalia latou. A o matou tiute ma faiva, ave se tupe e totogi ai le afu o tama taaalo ia. E le o faia e Niu Sila, e le o faia e Ausetalia. Only in America. Ioe. Ae le tuua ai le matou, e toe fai foi, le foi tapena le matou. A le faamalosi foi lea i le Atoa o Samoa USA, faalogologo mai le tatou Komiti, toe tapena tatou, tatou fonotaga i le vaiaso fou i le Aso Sa, lea ua fai atu i le Failautusi, umi ona malolo fonotaga a tatou, le vaiaso fou lea. Vaai, e a la se mea a tatou o fai mo lau community Samoa? E le itiiti o matou tiute ma faiva. E le faigofie le faamaopoopoina o le community. E le faigofie le faamaopoopoina o tagata ia faia se mea lelei e manuia ai isi tagata. O le auga atoa lena o le mataupu faasili, o le mataupu silisili faale-tagata soifua. Faale-tagata lotu, pe te lotu, pe le lotu, o le mataupu silisili lea. O le a? O se mea sili e te faia. Not for you yourself, but for somebody else. E manuia ai le isi tagata. Ioe. Ia lena. Lava le talanoa i lea mea. Ioe, lava le talanoa i le mea lea. Tala tatou pese lea. Toe tolu, toe fa. Toe fa nai mataupu taua ia. Pe a uma le tatou pese lea, se i fai sina koma, ia, ae, sorry, e galo ia te au o au lea e, ia. Ia, se mea faafofoga. Ua motu le vai o le sega oi talofa e Samoa O le alii sa fai mapule i lenei galuega Maimau le galuega sa pele i lou agaga O le tupe lautele ua fai lea mo faaola Fale fitu e fale alili ma Aleipata Faapea ma le atu Safata Afai e te fia faatau mua lafo ane sau afa Aso ia lava le fatuiala E aoga foi faagata ma e masani le tupulaga Faamanene aua le minoi tele Teuteu le taalo ma le loto maulalo Olioli malie aua le pisau Faatoa vivini nei o le moa ina ua malo. Sa taua e o le uso matuto Teuteu ia le itumalo Fale alili e fai mea maopoopo O le mea sili lea e malie ai lou loto Fale alili uma i o mau Tafia faalogologo i sou leo Ua ave tala o le Malo Ua leai se manu e toe olo Lata pelina le aurolea Lata pulupipa no pofea Oe lau mana mea pe whangalo Oe a whea lou fiafia ai Ua le gata mai lea. I le manogi o le lalolagi, o le laau e le tonu pe mafaifai. Afai e te fia fesili, oi tamai fale alii le itu i Saute, e agi malu ai le savili. Sau ia la ia, sau ia tau, tai vai vale, i lou itumalo. Tau ina e iloa, mai ia e mautinoa, o le itumalo lena, o le manu Samoa. Sau ia la ia, sau ia tau, tai vai vale, i lou itumalo. Tau ina e iloa, mai ia e mautinoa, o le itumalo lena, o le manu Samoa. O le itumalo lena, o le manu Samoa. Siufoga matagofie fetalaiga i Faleomavaega Eni Hunkin. O le sui foi o Amerika Samoa, Tutuila ma Manua i le fale paepae o le Malo tele, tausaga se tele. Tasi lea tagata uiga ioe, e ese le tasi lea tagata loto maulalo ona uiga le taitai lea o Amerika Samoa sa leva tausaga o fai ma sui o le Malo o Amerika Samoa i le fale paepae o le Malo nei, o le Malo tele lea ua fai i lagi le folauga, ia ma ua valaau i ai le Atua i le soifua o lea foi auauna taua. Ua vaai atu i le tatou taimi, ne galo ia te au, ou te toe saofai atu foi i taeao. Ioe, o le mea la lea, malilie le tatou atunuu. Tuu isi mea ia, ou te talanoa atu i taeao. Ioe. O lea e galo ia te au, lea ou te pese atu faapea au o lou aso atofa le aso, e galo ia te au o au lea e fai ma sui momoe, fetalaiga ia Soifuaina e ou le aso lenei, lona aso tautua lenei, peitai, ia, pei ona ou taua i le tuanai, o feagai ma faalavelave faaleaiga, faale-ekalesia, mafua ai ona le saofai atu. O lea la faatoa ou toe manatua ina ua ta le pese, sole lea ou te toe saofai atu foi i taeao. O le mea lea le atunuu e, fetaui ma lou taimi i lenei afiafi, ia, a taoto isi a tatou mataupu ia. A o le mataupu lea na ou fia talanoa atu ai lava, ina ia, le auala, le auala foi lele mai le isi poloketi tele, lea foi ua tele ai tala, le agai atu i Tanugamanono e tau i Siumu. Tuu la le mataupu lena ma nisi mataupu ia, ou te timu atu ai taeao. Ioe. Se i ou valaau i Samoa, e lelei lava le aumai o le confirmation mai nisi o le faatuatua i le Atua Samoa. Ia ou talanoa atu i mea ia, ua aumai ia ni information i lou mafaufau e fetuunai ai lau talanoa. Ou te le soona talanoa i se mea. Ioe. Ia ou mautinoa, afai ou te le mautinoa, o lona uiga e avatu faafautuaga foi la. Ioe. I le tatou Malo fou, i le poloketi lea. Ae o le a ou le talanoa leaga ua vave le taimi, lea ua vaai atu i le tatou taimi, ae mo taeao la, ua galo ia te au tatou te toe feiloai foi i le aso a taeao. Ia, mo le taimi nei, ia, ou te manatu lava e faauma atu lau tautua ia te oe. Le tatou faigamalo o lo o tulai mai, ia lena. O upu ia ua avatu, na tou omai i Tutuila tou te sue mea. Ioe, o tupe a le Malo na e faatau ai a outou ietoga tetele na na lau ane i Tutuila. Ioe, tou te o ae tou te fia fai mea. O upu na lea e lafo e tagata nei. Ioe, se ua momomo lava lota loto i lo talofa atu. Aisea? O ia tau tiga e sui le fono o le masae lea, ae fai mai ia, outou tagata sue mea. A o le a le masae? A le masae lea na fai mai Tuilaepa. Ou te le fia talanoa i se kovana, ou te talanoa sao lava i le Peresetene o Amerika. Tagata ola faamaualuga. Ia o lena, uma i ina lau tala i le vaega lea. Ae ou te valaau atu i se taimi, po o ai lava ou te tau i ai, faamalamalama au i le poloketi lea. Ia ou talanoa i mea mautinoa mo le silafia e le atunuu. Tuu mo taeao. Ioe. I uma atu mea nei, a o le a le mea o le a talanoa ai tatou taeao? Toe usi mai lau faafofoga taeao. A o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, ua outou foi atu i fanua, fai malu'i ia te outou le mea lea. E le o outou o ni tagata suemea. O outou o tagata saili malo. O lo outou omai i Tutuila, o la outou sailigamalo feagai ma outou uso ma tuafafine. O outou o tagata Samoa. Taitai atamai, taitai alofa, taitai poto, taitai e moni le alofa i ona tagata Samoa. E vaai lea na amata tatou tala nei, Starkist, 95% o tagata o le Starkist, tagata o le Malo Samoa Tutoatasi. E le o tasi lea mea e ala ai ona talanoa Malo e lua. O le a? Apaapa atu, apaapa mai. Tatou o Samoa. Ae vaai tala ia ua avatu. Ia lena, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se o lui mea ia, fai ma lui mea ia. Ioe. Ae aua tou te popole i ai. Aua tou te amanaia le mea o le vale. Ioe. Sagai ane ai o le tai, loto tetele. O outou lava o mamoe i le va o luko feai. Ioe. I outou atamamai e pei o gata, fifilemu e pei o lupe, i le va o luko feai. E feai mai lava faapenei ia, savavali lava outou. O lo o i ai le Atua faatasi ma outou. Aisea? Na filifili outou e le Atua. O ma le mea lea, tou te o ma le mautinoa, na filifili outou, amio la i le amio a le tagata filifilia. Aua ne i amio le tagata suemea ma le tagata manao mea pei ona aumai e le aualii ia. Amio i le amio o le tagata filifilia. Aua le faamuamuaina lou aiga. Tou te faamuamua loa le Atua, e faamatala mai e le Atua ia te oe ma au le mea e tatau ona sosoo atu, ma le mea e tatau ona sosoo atu, ma le mea e tatau ona sosoo atu. O lona uiga, e le faamuamuaina o tatou aiga. E le o le aiga le mea e tatau ona faamuamua. Ae a faamatala atu foi la ia te oe e le Atua le mea e tatau ona faamuamua, o le a lou valaauina? Alofa i tagata. Se taua o le feau. Alofa ia Samoa. Manuia tele lau taitaiga, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le sao na faapito ia i Atua. Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono, le mamalu o le Palemene, manuia tele outou faiva. Fai outou ma vaa faaola ia Samoa. Ia fai outou la outou taitaiga ma tagata e fiafia mai i ai le Atua. Manuia tele. Samoa le atunuu e, faamagalo le tautua ma le auaunaga. O se upu se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, e vaivai la outou auauna. La outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Soifua ma ia manuia Samoa. saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau Samoa ia mo'omia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Ia, si ou uso lea Alema Masame, Masame Alema, alofa tele atu ia te oe ma le aiga. Soifua ma ia manuia. Ia.